אני לדודי ודודי לי רואה בשושנים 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 א גוט מארגן, מיטוואך פרשת כי תבוא. היינט, היינט האבן מיר געהאט א שרעקליכע זאך, נעכטן איז אוועק א צדיק פון בארא פארק, דער צאנז בארא פארקער רבי, ר' ברוך בן ר' נפתלי זכר צדיק לברכה, א איד וואס איז געווען ממש זיין גאנצע לעבן איבערגעגעבן הכנסת אורחים, ער האט עס שוין געזען ביי זיין טאטן, ער האט זיך אריינגעלייגט אין דעם ראשו ורובו, ער איז ארומגעגאנגען נאך געלט צו כדי מען זאל קענען פיטערן אנדערע אידן, אידן זענען געקומען פון ארץ ישראל, פון איבעראל, מען האט געוואוסט אז מען גייט אהין דארטן איז אלעס taken care of, און ער האט גארנישט נהנה געווען פון דעם, דאס איז געווען ממש לשם שמים completely, און איז פלוצלינג אוועק, יעצט איז געווען א יונגער מענטש, געווען זיבעציג יאר אלט, און א גרויסע זכות אז הכנסת אורחים. ס'איז דאך ממש אברהם אבינו דאס, וואס איז מידת החסד, יעצט ווען מ'האלט יעצט פאר די יום הדין, די ימי הרחמים והרצון, דארף מען צוקומען צו אלע חסדים, זאל טאקע זיין זכות מגין זיין אויף אונז. זיין ברודער הרב הצדיק דער צאנזער רבי רבי מרדכי זאב שליט"א איז פון די ראש פון די מכון פון חק לישראל, אלע די ספרים וואס אונז לערנען אלע חק'ס זענען פון דארטן געדרוקט געווארן. ס'איז א מורא'דיגע ווייטאג צו אז אזוי פרי אוועק אזא צדיק. וויל איך היינט די תורה, היינט די חק זאל זיין לעילוי נשמת הרב הצדיק ר' ברוך בן הרב הצדיק ר' נפתלי זאל זין האבן טאקע. אויך האב איך נעכטן, נעכטן האב איך א בחור'ל צוגעקומען צו מיר אז ער הערט צו דעם, ער זייט ער האט איינער האט אים געוויזן איינמאל האט אים אויפגעשפילט דעם חק, עס איז געווען די ערשטע מאל, עס איז געווען וויפיל ווי לאנג צוריק אין חודש אדר, עס איז געווען די ערשטע מאל און עס איז נאכנישט געווען קיין לעצטע מאל זאגט ער, יעדן טאג הערט ער צו דעם שיעור און ער ער ממש ער זאגט ער לערנט מער פון די שיעור וויפיל ער לערנט אין ישיבה. כ'ווייס נישט וועלכע ישיבה דאס איז, אבער ניין ס'איז נישט קיין אוועק קוקן, פארקערט מ'לערנט טאקע, מ'לערנט אזויפיל ווען מ'לערנט חק, און אזוי ווייט ער האט זיך צוזאמגעזאמלט, ער האט נישט קיין געלט פון דאס, ער האט זיך צוזאמגעזאמלט ער וויל זיין א חלק אין דעם, אז זכות אז זיין ברודער זאל א חתן ווערן, so ער האט מיך געבעטן אזויפיל, מיין ברודער, מיין טאטע, מיין גאנצע משפחה הערט צו, און איך וויל נישט ארויסקומען חלילה וחס אז דאס, אבער האב אינזין. און עס זאגן פאר די בחורים קענסטו זאגן די נאמען, אבער זאג עס נישט הויך, מילא זאג איך יעצט דא שטילערהייט די נאמען, אז יעדער זאל ווינטשן טאקע ער זאל טרעפן א גוטן שידוך, און די זכות פון די תורה וואס יעדער לערנט טאקע, און ער זאל האבן הצלחה אין אלעם, זיין טאטע און די מאמע, אלע זאלן האבן הצלחה אין די פרנסה און אין די הצלחה און די נחת פון די קינדער, אלעס זאל מען זען בזכות פון די תורה, די היינטיגע תורה איז לזכות דעם בחור. ס'איז א מורא'דיגע השגה, א יונגע בחור וואס האט אינזין זיין עלטערע ברודער, און ער פרעגט מיך צו מ'קען עס אויך געבן פון מעשר, איז די ענטפער איז יא, לכתחילה, ווייל דאס איז דאך, דאס איז געלט וואס גייט לכת, עס גייט ממש אריין פאר די פארשפרייטן תורה, איז יא הונדערט פראצענט, אז איינער וויל געבן פון מעשר זיכער. יעצט גערעדט וועגן מעשר, ס'איז זיכער אז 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 ובחניני וויאזוי עס קענסט עס פרובירן, און די זכות טאקע קען מען געהאלפן ווערן. שוין לאמיר אריינגיין דא אין די תורה, פרשת כי תבוא, קאפיטל כ ו, פסוק ט ז. היום תאמצני, היום ת היום, ווען מ'זאגט היום מיינט מען שוין דעם גרויסן טאג. אבער דא זאגט דער רמבן אז נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט דער משה רבינו פון אנהייב דברים געבט ער אונז א לאנגע דרשה, ער זאגט אונז איבער אלע הלכות וואס מ'האט געגעבן אויפן בארג סיני, ער פארציילט אונז אלעס וואס איז פארגעקומען, אלע זאכן, זאגט ער געדענק איין זאך, אז יעצט איז עס א מורא'דיגע זאך אז האסט אלעס געהערט יעצט כאילו ס'איז אזוי ווי ס'איז געווען די טאג פון דאס באקומען ביים בארג סיני, די מחשבה און די געפיל זאלסטו האבן אלעמאל ווען דו לערנסט תורה אזוי ווי ס'וואלט געגעבן געווארן היינט, אזוי זאגט רשי, בכל יום יהיה בעיניך כחדשים. so משה רבינו נאך די גאנצע זאך זאגט געדענק דעם היום הזה, יעדן טאג ווען דו לערנסט, זאלסטו נישט מיינען אז יא היינט לערן איך דאס, מארגן, היינט האסטו עס געהערט, ס'איז אזוי ווי היינט א נייע זאך, wow! אזוי! איך געדענק אין לאנדאן האב איך געלערנט ביי איינעם, האב איך געגעסן ביי איינעם די סעודה, און ער פלעגט, און די בחורים פלעגן זאגן עפעס א ווארט דא און דארט, און אפילו ס'איז געווען קליינע ווערטעלעך, ער פלעגט זיי געבן אזויפיל validation, אזוי! פששש, ער האט עס אויסגעגעבן מיט אזא מין אינטערעסע, און און מ'האט געהאט א, מ'האט אויך געהאט א געשמאק עס צו זאגן פאר אים, ווייל אזוי ווי איך האב אים געזאגט א נייע זאך יעצט, ער איז געווען א גאון א גאון הגאונים דער יונגערמאן, אבער ער האט יעדן געמאכט פילן אזוי גוט, so דער אייבערשטער וויל אונז אויך מאכן פילן גוט, אז אלעס זאל זיין אזוי ווי ס'איז יעצט געזאגט געווארן, און ס'איז ממש א נייע חידוש, מ'זאל עס אויסהערן ממש ווי ס'איז א חידוש. היום הזה, קודם ברוכים הבאים צוזאמען דעם רעבן דא, איך מעג זאגן דא? צוזאמען דעם צוזאמען דער זווילער רבי וואס איך האב א גרויסע הכרת הטוב, ווען די אנהייב ווען איך האב נאכנישט איך האב נאכנישט געווען אזוי מקושר צו חק, דא אין ברייווארד אין דעם דעם מקום דעם מקום קדוש ווי רבי הערשל קעניג זכר צדיק לברכה פלעגט זיצן דא און לערנען דא, און איך האב געהאט דא איך האב אסאך אסאך געלערנט דא, א חלק פון די אידן וואס זיצן דא זענען נאך געדענק נאך דעמאלטס, איך האב געזיצן מיט מיין ברודער רבי ברוך יצחק זכרונו לברכה זכר צדיק לברכה, פלעג איך זיצן דא און לערנען מיט אים גמרא דף און דף גמרא דא, און פלעג איך זיצן אינדערהיים אינעווייניג, און דער זווילער רבי שליטא פלעגט מיט אזא נעימות מיט אזא מתיקות פארלערנען דעם חק, און איך ממש געווען מיט א קנאה, איך מוז הערן נאך, און דארטן, ער פלעגט אייביג ענדיגן ברוך השם לעולם אמן ואמן, פון דארטן קומט די גאנצע זאך, האב עס געהערט דארטן, האב איך פון דארטן איז ברוך השם לעולם, ספעציעל יעצט ווען מען זינגט מען לערנט פאר דאס און פון די גאנצע וועלט, יעצט האב איך געטראפן, איינער שיקט מיך א message יעצט, ער איז אין ווענעציע, אין איטאליע, און אין ווענעציע האט ער געטראפן א איד פון אינסברוק פון שווייץ, וואס זאגט, און ער האט געזען אויף זיין טלית בייטל שטייט דארטן יואל לעבאוויטש, יענער הייסט אויך יואל לעבאוויטש, זאגט אים דו ווייסט איך האב געגעבן פאר מיין מאמען צו הערן דיינע שיעורים, עס איז אזאנס הנאה, זאגט יענער אפשר מיינסטו א צווייטע יואל לעבאוויטש, און האט מיך געלאזט א message, האט מיך גלייך אריינגעשיקט צו מיך, וואסערע א חיזוק מיין מאמע האט פון אינסברוק פון שווייץ ערגעץ, און ס'מיינט ברוך השם לעולם, די גאנצע וועלט ווערט ווערט געבענטשט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, און אמן ואמן, ס'האט זיך אנגעהויבן אלעס וואס ווילער רבי האט פארגעלערנט דא, דעם דעם דאס, און ער האט אויך פארגעלערנט, איז אויך געווען אביסל, ס'איז געווען דעמאלטס ימי covid, איז עס געווען אויך פאר די גאנצע, ס'איז געווען איבעראל פארשפרייט, איבעראל דורך די כלים פארשפרייט דארטן, און איך האב געזיצט אין די זייט, און איך האב געהאט אזא wow, איז האב איך אנגעהויבן פארצולערנען אויך אזוי צווישן דעם עולם דא, צווישן די אינגעלייט, די בחורים דא, און ר' פישל וואגשאל, הרב הצדיק ר' פישל וואגשאל, האט מיך געהאלטן, יואלי דו לערנסט זיך אזוי גוט פאר, איך מיין די. כ'מיין נאך מענטשן קענען הנאה האבן, זאג איך נו רוף נאך מענטשן, ניין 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 דו מוזט עס פארקויפן איבעראל, און יעדער ווייסט וואס איז געווען צום סוף, ביי רבי יואליש פעלזן דארטן האט ער מיך אריין געלייגט אין פאסקע דארטן, ווייל ער האט געזאגט פאר רבי יואליש פעלזן אויפן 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 טעלעפאן אויפן כלי האט ער געזאגט ער גייט פארלערנען פאר די גאנצע, איך האב באקומען message פון איבעראל ווי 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 קען איך זען ווי קען איך האלטן, און איך זאג איך ווייס נישט אפשר איין טאג יא יא יא. לאמיך וויסן ווען, ווען כ'האב מיך געלאזט וויסן, און גלייך איבערנאכט איז געווען טויזענט מענטשן האבן זיך מקשר געווען, איבער נאך נאך אפאר, יעצט האלט מען שוין יעצט בלי עין הרע, יעדן טאג איז דא צווישן, איך קען נישט די פונקטליכע number ווייל ס'איז דא אזויפיל מוסדות וואס יעדער איינער האט, און איך קען נישט די numbers פון איבעראל, but וויפיל איך קען יא ווייס איך צווישן זיבן און פופצן טויזענט מענטשן יעדן טאג, ווענדט זיך ווי א טאג, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך מער, דאנערשטאג ליל שישי פרייטאג אביסל שוואכער, יעצט אין די זומער אביסל בעסער, אבער תשעה באב האב איך געמיינט אז ס'וועט זיין ווייניגער, תשעה באב געווען בערך twenty eight צו דרייסיג טויזנט מענטשן פון די פון איבער די וועלט וואס האבן עס מיטגעהאלטן, און פורים אויכעט. פורים און תשעה באב זעט מען אויס אז ס'איז די זעלבע טאג פאלט עס אויס, ס'האט עפעס א קשר, אזוי ווי ס'שטייט אז משיח וועט קומען תשעה באב זיין א יום טוב, סאו איז עפעס א קשר האט עס מיט דעם, ווייל פורים האט אויך אויסגעקוקט ווי ס'גייט זיין א תשעה באב, נאר ס'איז געווארן א יום טוב. תשעה באב איז געווען א תשעה באב און ס'וועט אויך ווערן א יום טוב. סאו ס'איז עפעס האט צו טון איינס מיטן צווייטן. שוין, לאמיר אריינגיין דא אזוי, היום הזה, דעם היינטיגן טאג, השם אלוקיך מצווך, דער אייבערשטער באפעלט דיך, איך האב שוין אפאר מאל געזאגט אז מצוה איז נישט נאר די לשון פון מצוה, א מצוה, א commandment, איך באפעל דיך זאלסט טון דאס, זאלסט טאמער נישט גיין אין גיהנום, נאר מצוה איז דער אייבערשטער געבט דיך אן opportunity און דער אייבערשטער געבט דיך א געלעגנהייט וויאזוי קענסטו ווערן נענטער צום באשעפער, ואני קרבת אלקים, וויאזוי קען איך נענטער ווערן צום אייבערשטן, איך געב דיך א מצוה, מצוה איז די לשון פון צוותא חדא, ווען אונז זיצן מיר יעצט בצוותא חדא אונז זיצן מיר אזוי ווי איינס, זאגט דער אייבערשטער ווילסט ווערן איינס מיט מיך, דו ווילסט ווערן צוזאמען מיט מיך, איך געב דיך 613 וועגן וויאזוי צו ווערן נענטער, אני מצווך, איך וועל דיך נענטער, איך וועל דיך נענטער מאכן צו מיך, איך וועל דיך צאמנעמען, וויאזוי? דורך מצוות, וועסט מאכן מצוות דורך דעם, אזוי האט מען זיי שוין לקח מצווך לעשות את החוקים, אפילו די חוקים וואס האט נישט קיין טעם, חק! אז איך הייס דיך, דאס מיינט זאגן אז דו ברענגסט נענטער, דעם דורכן חק ווערט מען נענטער, גאנץ כלל ישראל, יעדער וואס הערט צו דעם חק, אלע זענען פירן זיך אזוי ווי נאנט איינער מיט צווייטן, אויף אזוי ווייט אז מענטשן טרעפן זיך היינט און זיי זאגן אה, דו הערסט חק, האסט געהערט דאס? ס'ווערט אזוי ווי א משפחה כאטשיג איינער האט זיך נאכנישט געטראפן מיטן צווייטן קיינמאל, מען טרעפט זיך ערגעץ צוזאמען אויפן חק. היום הזה, צוריק צום פשוט פשט, היום הזה ה' אלקיך מצווך לעשות באפעלן דיר צו טוען את החוקים האלה די אלע די אלע געזעצן ואת משפטים די דינים, ושמרת און דו וועסט עס היטן ועשית אותם וועסט זיי טוען בכל לבבך מיט דיין גאנצן הארץ ובכל נפשך און מיט דיין גאנצע זעהל יום ההדיין ה' אלקיך מפקדך למעבה יזכיומיו האילן ויזדיניו וסתר וסעבד יסוים בכל לבך ובכל נפשך את ה' המרת היום זאגט ער דורך דעם וואס דו טוסט די אלע מצוות האסטו basically גענומען אלע עבודה זרות וואס איז געווען ביז דעם וואס די אייבערשטער ביז אברהם אבינו האט נתגלה געווען אז ס'איז דא נאר איין ער האט מכיר געווען אז ס'איז נאר דא איין גאט אין די וועלט, און ביז דעמאלטס איז געווען די גאנצע וועלט די נארמאלע זאך איז געווען צו דינען עבודה זרה, ווער דער קוקו וואס גייט דא פאר? ביסט א דינט ביסט איין באשעפער? און די ענק עם ישראל, ענק זענען אייניקלעך פון דעם אברהם אבינו, זענט עטס געגאנגען און עטס אוועק געווארפן די אלע זאכן און עטס אפגעשיידט אז אלעס איז נאר די איינציגסטע באשעפער, נישט די שטערן, נישט די זון, נישט אלע זאכן וואס מען זעט, נאר עטס האטס גענומען א זאך וואס איז נאך סאך העכער און עטס האט געזען דעם אמת אז ס'איז דא איין גאט ברוך הוא, און דעם אייבערשטער האט עטס אפגעשיידט, דאס המירכא טייטש המרתא קען טייטשן אפגעשיידט און אויך אויסגערימט, עטס האטס אויסגערימט דאס טייטש עטס האטס איינגעזען און אויסגערימט את השם היום היינט להיות לך לאלקים אז ער זאל זיין דער אייבערשטער זאל זיין ענקער גאט, וללכת בדרכיו און צו גיין אין זיינע וועגן. אזוי ווי ס'שטייט מה הוא רחום אף הוא רחום, און דו גייסט אין זיינע וועגן, דער אייבערשטער איז בעל רחמנות, ביסטו אויך א בעל רחמנות, דער אייבערשטער וויל טון גוטס פאר אנדערע, ווילסטו אויך טון גוטס פאר אנדערע, אזוי ווי איך האב אמאל געזאגט נאכגעזאגט א פשט פון די מאמע פון ר' וועלוול פון רבי יאסל טאבאק, האט זי געזאגט אז דאס וואס די פרויען מאכן א ברכה שעשני כרצונו, ס'סאונדט אזוי ווי כאילו אונז זאגט מען שלא עשני אשה, זיי וואס קען איך טון שעשני כרצונו, איך האב נישט קיין ברירה. זאגט ער, עס איז אסאך א טיפערע זאך. וואס איז די רצון השם? די רצון השם איז צו מיטיב זיין פאר אנדערע, צו געבן פאר אנדערע, דאס איז די רצון פון אייבערשטן. יא, להיטיב, צו טון גוטס פאר אנדערע, להיטיב לבריות, צו טון גוטס פאר אנדערע, פאר די בריות. וואס איז די מאמע'ס פליכט פון ווען זי האט א קינד? צו זייגן, צו געבן פאר די קינד, צו געבן פאר די קינדער, צו טון גוטס פאר אנדערע, דאס איז די nature פון א פרוי. זאגט מען, שכוח באשעפער, דו האסט מיך געמאכט אזוי ווי דיין רצון. דיין רצון איז צו געבן, האסט מיך אזוי באשאפן אז איך בין אויך אזא איינס וואס ער געבט אזוי, א מאן איז מער א selfish זאך, און ער מוז אנקומען צו דעם וואס ער זאל קענען זיין, אז ער קען משפיע זיין, ער זאל קענען געבן ווייטער. so א פרוי זאגט מען אז געב א קוק, האסט מיך געמאכט ממש מיט דיין רצון, אזוי בין איך באשאפן געווארן. וללכת בדרכיו צו גיין אין זיינע וועגן, וואס זיינע וועגן איז, ולשמור חוקיו ומצוותיו און צו היטן זיינע חוקים און זיינע מצוות ומשפטיו און זיינע משפטים, ולשמוע בקולו, און צוצוהערן זיין קול, און די תורה, דער אור החיים הקדוש זאגט אין אין די תורה, און אין די נביאים, און אלע די צדיקים, אלעס, מען הערט צו זיין קול, ווען הערט מען זיין קול? ווען רעדט מען צום אייבערשטן? ווען מען דאווענט. ווען הערט מען דעם אייבערשטנ'ס קול? ווען מען לערנט. ווען מען לערנט חק, אזוי ווי צדיקים האבן געזאגט, אז ווען מענטשן זענען געקומען פרעגן שאלות, האט ער געזאגט, קום צוריק נאכדעם וואס איך לערן חק. וואס עפעס? ווייל ווען איך לערן חק, הער איך דארטן, באקום איך מיינע תשובות. יעש השם כתבתו יומו דיין למהב לך לאלוקו ולמהך באורכן דצקנא קדמוי ולמיתר קיומוי ופקדוי ודינוי לקבל הממרא. זאגט די פסוק ווייטער והשם דער אייבערשטער האמירך היום האט דיך, אויך די זעלבע זאך קען מען זאגן, דער אייבערשטער האט דיך אויסגערימט, דער אייבערשטער האט דיך אפגעשיידט פון אלע פעלקער, וואס טייטש אז אלע פעלקער זענען בעצם די בריאים פונעם אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער האט דיך אפגעשיידט און דער אייבערשטער האט דיך אויסדערוועלט און אויסגערימט, אדער דא נאך א פשט, איך וועל שוין זאגן א רגע היום, להיות לו לעם סגולה צו זיין פאר אים פאר א עם סגולה, פאר א באליבט פאלק, און אדער עם סגולה א געליבטע אוצר, כאשר דיבר לך, אזוי ווי גערעדט צו דיך ולשמור כל מצוותיו און דו זאלסט אפהיטן זיינע מצוות. און צום משל אמאל גערעדט דאס אז דער רמד וואלי וואס האט געוואוינט אין איטאליע האט געזאגט אויף דאס וואס די כהנים. זאגן וצונו לברך את עם ישראל באהבה, ווי שטייט אז עס איז געווען באהבה? מיט די מרומז אין די ווארט כה תברכו בני ישראל אמר להם יברכך השם וישמרך, ווי איז עס מרומז? אין איטאליעניש, די זעלבע זאך אין פראנצויזיש, און אין אסאך שפראכן, די לאטיינישע שפראכן, אין ספאניש אפילו, זאגט מען ליבשאפט, אין ענגליש זאגט מען love, עס קומט פון די לשון קודש'דיגע ווארט לאהב, לאהב? אהב? love. I love, לאהב. אין די, אין די, אין די לאטיינישע זאגט מען אמור. די כה תברכו בני ישראל אמור להם, וועגן דעם אמירה איז אמירה רכה, כה תאמר לבית יעקב. דא זעט מען אויך והשם האמירך, די אייבערשטער האט דיך ליב געהאט און האט דיך אפגעשיידט פון אלע פעלקער. היום היינט להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. והשם חטפך יום בדיין למעבר לילה לעם חביב, כמדי מעלה לך למיתר כל פקודוי. זאגט דער פסוק ווייטער ולתתך עליון על כל הגוים, און ער האט דיך אפגעטיילט צו זיין העכער פון אלע פעלקער, אשר עשה לתהילה, וואס דו האסט, וואס ער האט געמאכט, ער האט באשאפן, און ער האט געמאכט לתהילה צו א לויב ולשם ולתפארת, צו א גוטן נאמען דו וועסט האבן ולתפארת און א בארימעריי, וועסט דיך קענען בארימען אויף זיי, און טון מיט זיי וואס דו ווילסט, ולהיותך עם קדוש, און נאך א זאך ביסטו אפגעטיילט פון אלע פעלקער, דו זאלסט זיין א הייליג פאלק לה' אלקיך פארן אייבערשטן דיין גאט כאשר דיבר, אזוי ווי ער האט גערעדט, ווי והייתם לי קדושים. ולמיתנא חילאה על כל ממיא דעביד לתשבח לשם לרבי' למהווך עם קדוש קדוש השם אלקיך כמדי מעלה. הייבט זיך אן קאפיטל כ ז פסוק א', ויצו משה, און משה האט באפוילן וזקני ישראל און די אלע חשוב'ע לייט פון די אידן את העם לאמור, דעם פאלק אזוי צו זאגן, שמור זאלסטו אפהיטן את כל המצוה, די גאנצע באפעל, אלע מצוות. די ספורנו זאגט אז אלע זקנים זאלן מיטגיין, ווייל משה רבינו גייט נישט בלייבן דא, ער גייט אריבערגיין די אנדערע זייט, זאל מען ווייטער, ער האט מיטגעברענגט די זקנים צו ווייזן אז זיי וועלן ווייטער גיין מיט ענק, אפילו איך גיי נישט דא זיין, גייען זיי ווייטער זיין, און ווען זיי וועלן נישט זיין גייען ווייטער, ער זאל אייביג צוהערן ווער ס'זאל זיין די זקנים פון דור, די צדיקים פון דור, זאלן זיין דארטן, און און זאלסט געדענקען אפצוהיטן את כל המצוה אלע מצוות, זאגט רמב ם, אשר אנכי מצוה אתכם היום וואס איך באפעל ענק היינט, ופקד משה וצוה ישראל את העם לאמר תורו את כל תפקדתא דאנא מפקדי אתכם יום דהים, והיה, און ס'וועט זיין ביום אשר תעברו את הירדן, די טאג וואס עטס אריבערגיין דעם ירדן, אל הארץ אשר ה' אלוקיך נותן לך, צו די לאנד וואס דער אייבערשטער ענקער גאט וועט געבן פאר דיך, והקמותה לך, דעמאלט זאלסטו אויפשטעלן פאר דיך אבנים גדולות גרויסע שטיינער, וסדת אותם בסיד. און זאל זיי קאלעכן מיט קאלעך. וואס איז דער געווען די גרויסע שטיינער? זאגט רש י, אז מ'האט גענומען די גרויסע שטיינער אין די ירדן האט מען אריין אויסגעקריצט דארטן, עס זאל אויפשטעלן די שטיינער, און נאכדעם וועסט עס ארויסנעמען פון דארטן און עס לייגן אין אין פון דעם אין מזבח אין הר עיבל, און נאכדעם איז געווען אין גלגל, די זעלבע שטיינער וואס דארטן אויסגעקריצט אויף דעם, אין מסכת סוטה שטייט באריכות דארטן, וואס איז געווען אויסגעקריצט דארטן די תורה אויף דעם. זאגט די הייליגע נביא, די נביא גייט אונז זאגן א מורא'דיגע זאך דא, אז ווען די משיח וועט קומען וועט זיין אז אלע אידן וועלן קענען יונק זיין פון די פון די מענטשן פון די ארום די אלע אומות העולם גייען ברענגען גוטע זאכן די אלע גאלד און זילבער צו קענען באצירן און צו בארימען זיך מיט עם ישראל און נאך א זאך די אידן גייען produce ן עפעס וואס איז נאכנישט געווען ביז יעצט נאר פאר אנהייב בריאת העולם ס'איז געווען א ליכטיגקייט וואס איז אמאל געווען און דורך דעם וואס די אידן האבן באוויזן וואס די אמת איז, דאס איז די ליכטיגקייט וואס זיי גייען ווייזן, און די עם, די אומות העולם וועלן וועלן יונק זיין פון די פון די ליכטיגקייט דא. וינקת, זאגט דער פסוק, וינקת חלב גוים, און דו וועסט, דו וועסט, דו וועסט אוועק, דו וועסט זייגן כאילו מילך פון די פעלקער, ושוד מלכים תנקי, און אזוי ווי, אזוי ווי ס'איז דא א זאך אז די אז די אייבערשטער האט באשאפן וויאזוי באקומט מען מילך פון א קי, יא? די אייבערשטער האט באשאפן אז א חלק פון די קי איז געמאכט געווארן אז דאס געבט אז אונז זאל מען קענען פון דעם האבן, אונז זאל מען קענען יונק זיין פון דעם, אונז זאל מען קענען פון דעם האבן, אזוי אויך די מלכים וועלן קענען געבן פאר אונז אז אונז זאל מען קענען זייגן פון זיי, פון אלע וואס די אייבערשטער וויל אונז געבן גוטס, גייט קענען קומען דורך אפילו דורך די פעלקער, וידעת און דו וועסט וויסן כי אני ה' מושיעך, אז איך בין דער אייבערשטער דיין העלפער, וגואלך, און דיין אויסלייזער, אביר יעקב, דעם שטארקער יעק, דעם שטארקער גאט פון יעקב, ותשבעון נכסי עממיא ובביזת מלכים תתפנקון, ותדעון הרי אנא ה' פורקך ומשיזבך תקיפא דיעקב. תחת הנחושת, די הנחושת זיי האבן אוועקגעכאפט, אביא זהב וועל איך ברענגען גאלד. ס'איז אמת טאקע אז די קוקסט אריין אין די אין די אין די רוים איז דא די arch פון טיטוס, דארט זעט מען וויאזוי די רוימים האבן זיך אזוי געפרייט. אז זיי האבן גע'גנב'עט דעם מנורה, זיי האבן גענומען די כלים פון בית המקדש, זאגט ער וואס זיי האבן אוועק גענומען גייען זיי דיר צוריק באצאלן יעצט מיט פראצענטן, אויב ס'איז געווען נחושת וועט עס זיין זהב גאלד, תחת הברזל אויב ס'איז געווען אייזן אבי כסף וועט זיין זילבער, תחת העצים גייט זיין נחושת, תחת האבנים וועט זיין ברזל, ושמתי פקודתיך שלום, און איך וועל מאכן אז דיינע הערשער, דיינע פקידים זאלן זיין מיט פרידן, ונוגשיך צדקה, און די אלע וואס האבן דיך באצווינגט גייט זיין, וועלן זיך פירן יעצט מיט גערעכטיגקייט, אלע וואס זענען געווען מיט, האבן זיך גענומען taxes פון דיך, די אלע זאכן, יעצט גייט קומען justice, justice is gonna be served. חלף נחשו, די בזיון מלך ירושלים, אייתי דהבא, חלף פרזלא, אייתי כספא, וחלף אעיא נחשו, חלף אבניא, ברזלא, ואשי ופרנסך שלם, ושתינך בזכי. און לא ישמע עוד חמס, מ'וועט שוין נישט הערן די רויבערס, די רויב וועט שוין נישט ווערן געהערט ווייל בארצך אין דיין לאנד, שוד ושבר, די אלע, די רויב און דער בראך וועט שוין נישט, וועט נישט זיין מער בגלויך אין דיינע גרעניצן, וקראת ישועה חומותיך, און אויף דיינע מויערן וועסטו אויסרופן די העלף פונעם אייבערשטן, ושעריך, און דיינע טויערן וועלן נאר זיין גענוצט נאר תהילה צו פארשפרייטן לויב פונעם אייבערשטן. אמאל געווען די חומות כדי צו protect ן דיך, און די לויבן זענען און די טויערן זענען געווען אפן אז דיינע מיליטער זאלן קענען גיין, די זאכן האט זיך געענדיגט, פון דא און ווייטער די טויערן זענען גענוצט געווארן צו פארשפרייטן ליכטיגקייט און לויב, תהילה, פארן אייבערשטן. לא ישתמע עוד חטפה בעריך ביזה ותפירה בתחומך וירערם פרקן על שירך ועל תרך יהון משבחים. דא גייט ער אריינקומען ווייטער דא, לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם. ביז יעצט האט מען געוואוסט נאר אז די ליכטיגקייט פון די זון און די ליכטיגקייט פון די לבנה, דאס שיינט אריין, דאס איז ליכטיגקייט. מיר האבן צום אמאל גערעדט אז אז ס'איז דא, גיב א קוק די לעמפעלע דא ארבעט דא, אין א אין א אין די ליכטיגקייט קוים וואס מ'זעט עס. דאס הייסט א שמש נהרא שרגא בציהרא, יא, שרגא בסהרא, ווען ס'איז דא ליכט א ליכט אין די ליכטיגקייט קוים וואס מ'זעט עס. אבער די ליכטיגקייט וואס איז די אור הגנוז איז אזוי שטארק אז ס'נעמט אוועק די ליכטיגקייט פון דא אפילו, מ'דארף אפילו נישט די ליכטיגקייט פון דא. סאו אמאל כ'האב אמאל געהערט פון רבי שלמה זאגן פארוואס ביי חסידים האט מען פארמאכט די לעקטערס ביי שלש סעודות ביי שלש סעודות. סאו באמת פארוואס האט מען פארמאכט די לעקטערס? עס איז נישט היינט מאכט מען צו די לעקטערס, אמאל איז געווען אז דער בעל שם הקדוש האט מתקן געווען אז אלע אידן זאלן זיך צוזאם קומען צוזאמען, צו זיין צוזאמען ווען ס'איז דא א אחדות שבת איז נישטא קיין שום קליפות וואס קען אפילו, ס'איז דא א שמירה וואס מ'זיצט צוזאמען, און במילא האט ער געוואלט מ'זאל פרייטאג צו נאכט זיך צוזאם קומען צוזאמען, און ער זאגט נאכדעם וואס ער ענדיגט די סעודה קום צוריק צו מיין מיין טיש ווי איך זיץ, און עס איז צוזאמען צוזאם זיצן, אין דעם הייסט עס טיש, מען קומט צום טיש, מען קומט צום רבינ'ס טיש, און די לעכט זענען געווען גרויסע לעכט האבן עס נאך אלץ געשיינט, ס'איז געברענט, ס'איז געווען beautiful. שבת צופרי האט מען זיך צוזאם געזיצט נאכאמאל ביים רבינ'ס טיש, אבער דאס מאל די זון אריינגעשיינט, און די לבנה, איך מיין די זון האט אריינגעשיינט, און עס איז געווען ליכטיג. שלש סעודות, רבי וואס טוט מען יעצט? קומט זיך צוזאם נאכאמאל. איי, ס'איז דאך טונקל. וואס א חילוק? דא קומט אריין רבי שלמה געזאגט, ווייסט פארוואס די חסידים האבן פארמאכט די לעקטערס ביי שלש סעודות? because ווען מ'האט אזא ליכטיגקייט ווי שבת, ווער דארף אזעלכע פשוט'ע ליכטיגקייט ווי די light מיט די זון? דאס איז גארנישט. ס'איז דא אזא מין ליכטיגקייט וואס איז אסאך גרעסער. די ליכטיגקייט וואס מ'דארף נישט אפילו קיין, ווער דארף אפילו דאס? so ווען משיח וועט קומען, די אור הגנוז וועט צוריק קומען, ער וועט נישט דארפן מער די ליכטיגקייט וואס הייסט די זון, די דאס, דאס וועט נישט מאכן ליכטיג, ס'וועט זיין אסאך א העכערע ליכטיגקייט. לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם ולנוגה הירח לא יהיה לך. והיה לך השם לאור עולם, דער אייבערשטער וועט זיין די אייביגע ליכטיגקייט, ואלקיך לתפארתך, און דער גאט וועט זיין דיין דיין פראכט, דיין שיינקייט. לא תצטרך עוד לנער שמשא ביממה, ואף לא לזהר שערה בליליא. ויהי לך השם לנער עולם, ולקח לשתבחתך. און זאגט ער ווייטער לא יבא עוד שמשך וירחך לא יאסף, ס'וועט שוין נישט, ס'וועט נישט אונטערגיין די זון און דיין לבנה וועט נישט איינגעזאמלט ווערן כי השם יהיה לך לאור עולם, ווייל דער אייבערשטער וועט זיין א אייביגע ליכטיגקייט ושלמו ימי אבלך, און וועט זיך אנפילן די טעג פון דיין טרויער, די אלע טרויעריגע פינסטערע טעג וואס דו האסט געהאט גייט ווערן אנגעפילט, המקום ימלא חסרונך, לא תבטל עוד ממלכותך, וקרח לא יעדי יראי השם. יהיה לך לנער עלם ושלמו ימי אבלך. און ביז און ווילאנג מ'איז געווען אין גלות האט מען געזען דער איז א רשע, דער איז א צדיק, דער איז א גוטער, דער איז א שלעכטער, אבער ווען משיח וועט קומען וועט מען זען נאר די beauty און די שיינקייט און די צדקות פון יעדן איינעם, ווייל יעדער גייט טאקע זיין א צדיק. ועמך כולם צדיקים. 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 כולם צדיקים, ועמך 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 כולם צדיקים. איי, זיי פרעגן, איז נישט געווען קיין צדיקים דורכאויס די גלות? ס'איז געווען. אבער עס איז אויך געווען זינדיגע, און דאס האט געמאכט אז עס האט נישט געקענט קומען אז ס'זאל זיין א גאולה שלימה, און די לאנד האט זיך נישט געקענט האלטן פאר אייביג, און ס'איז נישט געווען, און מ'איז געווארן פארטריבן פון גלות. אבער דאס מאל גייט שוין זיין אז די גאנצע עולם וועט זיין א גאנצע צייט מיט אזא מין קלארקייט, אזויפיל צייט, ס'וועט זיין יעדער זיין אזא הייליגער, אזוי צדיק, אז לעולם יירשו ארץ, מ'וועט פאר אייביג קענען ארבעטן און ירש'נען דעם לאנד, נצר מטעי. דאס איז געווען אז די די מ'האט איינגעפלאנצט דורכאויס די גלות האט מען איינגעפלאנצט אזוי לאנג אז עס זאל אויפשפראצן דעם מיין פלאנצונג, און דער אייבערשטער'ס פלאנצונג זאגט די פלאנצונג מעשה ידי, דאס איז דאך מיין, איך האב זיך איך האב אויסגעארבעט דאס, נאך אזעלכע 2000 יאר אין גלות בלייבט מען שוין אייביג צדיקים להתפאר, מ'וועט זיך נאר קענען בארימען מיט די מיט עם ישראל, און די אידן וועלן אייביג האבן נאר גוטס. ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים. אין אראמיש ועמך כולם זכאים, ועמך כולם זכאים, ועמך כולם זכאים, ועמך כולם זכאים. דיין פאלק זענען אלע צדיקים, לעולם יחסנון ארעא, פאר אייביג האבן זיי ירש'ן דעם לאנד, נצבו די חדוותי, דאס איז די שפראצונג פון מיין פלאנצונג, עובד גברתי, ס'איז די ארבעט פון מיין האנט, להשתבחה, און כ'וועל מיך אייביג בארימען מיט זיי. און אלעס זעט מען, היינט זעט מען continuous, די גאנצע חק continuous איינס מיטן צווייטן. יעצט גייט אריין כתובים, פונקטליך האלט מען קאפיטל צדיק ה' פסוק ח', אינמיטן לכו נרננה, זאגט די זאגט די דוד המלך דא, אז עטץ עטץ האטס געהאט ענק עלטערן וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, אוי, מ'האט נישט געהאט, מ'איז געווען אזוי אריינגעווארפן אין מ"ט שערי טומאה, אז וויפיל ניסים און וויפיל גילויים און וויפיל גוטע זאכן איך האב געוויזן פאר זיי, האבן זיי נעבעך נאכאמאל זיך פארזינדיגט און נאכאמאל גערייצט און נאכאמאל זיך געקריגט, און ס'איז געווען אין מדבר אזויפיל זאכן וואס איז שרעקליכע זאכן געשען, אז ס'איז אויסגעקומען, ס'האט אויסגעקוקט ווי א גאנצע זאך, די פערציג יאר האב איך מיך גערייצט א גאנצע צייט, ס'האט אויסגעקוקט ווי איך קריג זיך מיט זיי א גאנצע צייט. און ליידער איז אזוי אנגעקומען אויף אזא פלאץ אז זיי זענען נישט געווען ראוי צו ירש'נען דאס לאנד. אבער ועמך כולם צדיקים, ענק נאכדעם ס'האט שוין דורכגעגאנגען די אלע זאכן, עטס האט שוין געזען וואס ענקערע עלטערן אברהם אבות די אונזערע עלטערן האבן מיטגעמאכט דארטן אין מדבר, און זיי האבן שוין געזען וויאזוי ס'קוקט אויס ווען מ'קריגט זיך, און וויאזוי מ'קוקט זיך אויס ווען מ'נעמט זיך אן, און וויאזוי און ווען מ'טוט ריכטיגע זאכן. און ווען עטס וועט שוין דאס שוין זיין די די עטס זענט שוין די result, די עם די עם ישראל וואס וועט זיין יעצט, וואס וועט וואס וועט זיין די דור הגאולה, די דור המשיח, וועט שוין זיין אויף אזא אופן אז זיי וועלן שוין ירש'ן דאס לאנד פאר אייביג, ווייל זיי ווייסן וואס דאס מיינט, אז ווען איך האב מיט מיין צארן האב איך דעמאלטס געשוואוירן אז זיי וועלן נישט ירש'נען, דא וועט מען יא ירש'נען, דא וועט זיין פונקט פארקערט, די אידן וועלן טון די רצון השם אויף אזא אופן אז ס'וועט זיין טאקע לעולם יירשו ארץ, מ'קען זיין יעצט דאס. ואל תקשו לבבכם כמריבה, געדענקטס וויאזוי ווי ענקער עלטערן האבן געטון אין מדבר, זאלט עטס נישט ענקער הארץ הארט ווערן, אזוי ווי עס איז געווען ביי די מי מריבה און אזוי ווי מען האט זיך געקריגט דארטן אין מדבר. כי מעשה במדבר, אזוי ווי מ'האט זיך דארטן אויספרובירט, אויסגעפריווט געווארן דארט אין מדבר, אשר ניסיני אבותיכם, וואס ענקערע עלטערן דארט, די דור המדבר האט מיך אויספרובירט, בחניני, וואס כאטשיג זיי האבן געזען מיין וואונדער האבן זיי מיך דארטן אויספרובירט נאכאמאל נאכאמאל, גם ראו פעלי, זיי האבן געזען מיט זייערע אויגן אלע ניסים ונפלאות, דאך האבן זיי נישט געקענט דאס פארשטיין ווייל זיי זענען אזוי געבלאנדזשעט געוועזן און זיי האבן נישט געהאט אזעלכע השגות, און דערפאר איז אויסגעקומען אז פאר פערציג יאר איז אויסגעקומען אז. זיי האבן אזויפיל זאכן געטון אז כ'האב געצערנט אויף זיי. דאס איז געווען זיי אבער נישט היינט. ארבעים שנה אקוד בבדוי פאר 40 יאר זענען אויסגעקומען אז ס'האט זיך אויסגעקוקט ווי איך האב מיך געקריגט מיט יענעם און דארט. וואוי מיין, און איך האב אזוי געזאגט, עם תועה לבו, זיי זענען א פאלק וואס זייער הארץ איז אזוי פארבלאנדזשעט היים, דאס זענען זיי, אבער נאר זיי. והיים לא ידעו דרכי, זיי האבן נישט פארשטאנען, זיי האבן נישט געוואוסט מיינע וועגן, און וועגן דעם דעריבער אשר נשבעתי באפי, וועגן דעם האב איך זיי געשוואוירן מיט מיין צארן, אם יבואון אז זיי וועלן נישט קומען. אל מנוחתי צו מיין רו-לאנד. אבער ווען ס'וועט קומען די גאולה, וועט ער צו זען אנדערש, ער וועט פארשטיין נאך די אלע גלות יארן וואס דאס מיינט אז צו טון די רצון השם, וועט ער צונהייבן א נייע מין לעבן, און דעמאלטס וועט זיין א ונודע לכם שירה חדשה, ונאמר לפניו שירה חדשה. עטס וועט זינגען א נייע מין געזאנג. אוי, עטס וועט זינגען אויף יעדע זאך, עטס וועט דאנקען דעם אייבערשטן, שכוח, שלום עליכם שיע, שיע פרידמאן מזל טוב, שיע פרידמאן גייט חתונה האבן די וואך, שוין געווען די באווארפן? נעקסטע וואך, די וואך איז די באווארפן, מזל טוב, אוי שירי להשם שיר חדש, שיר להשם כל הארץ, שירי להשם ברכי שמו, בשרי מיום ליום ישועתו, איי איי איי, איי ליי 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 זאגט ער שירי להשם שיר חדש האט זיין א נייע סארט ניגון, שירי להשם כל הארץ, נישט נאר עטס וועט זינגען, נאר די גאנצע וועלט וועט זינגען, the whole world is waiting to sing the song of שבת, די גאנצע וועלט וועט מיטזינגען מיט ענק, יעדער וועט זינגען די שיר הגאולה, שירי להשם, מען וועט זינגען צום אייבערשטן ברכי שמו, מען בענטשן, מען דאנקען, מען בענטשן זיין נאמען. בשרי זאגט צו אן די בשורה יעדן איינער פארן צווייטן, מיום ליום, יעדן טאג ישועתו איז זיין ישועה, און דערפאר איז זייער important אז יעדער איינער זאגט פארן צווייטן, קוק אן די אייבערשטער האט מיך געהאלפן מיט דעם, כ'האב צוגעזאגט כ'וועל מפרסם זיין די אלע ישועות און די אלע unbelievable ניסים ונפלאות וואס די אייבערשטער געבט אונז יעדן טאג, בשרי מיום ליום ישועתו. און דאס זאגט רשי אז דאס איז שיר חדש, איז א מזמור זה על העתיד, דאס זאגט מען שוין פאר די future, דעמאלטס וועט שוין ארויסקומען דאס, ווייל ס'שטייט כי בא לשפוט את הארץ, מ'גייט משפט'ן די אלע חברה, די שלעכטע גייט מען משפט'ן, אבער אונז גיימער אריינגיין ממש אז די גאנצע וועלט וועט מיטזינגען דעם שיר חדש על העתיד. זאגט די הייליגע. זאגט די הייליגע משנה, מסכת שבועות, פרק ו'. דא גייען מיר אונז גיין דורך גיין זיבן אדער וויפיל? זיבן משנה'ס? ס'קוקט אויס עס זייער scary ווייל ס'איז א subject וואס אונז זעמיר נישט אזוי יעדן טאג געוואוינט צו דעם, אבער ס'איז א פשוט'ע זאך, ס'איז דא א הלכה אז מ'טאר נישט שווערן צו פאלש, און נישט נאר דאס, אפילו ווען מ'שווערט צום אמת, ס'איז א מורא'דיגע האקעלע זאך, דאס שטייט אין די עשרת הדיברות, לא תשא את השם לשווא, מ'זאל זייער אבאכט געבן, איז במילא די ווערטער וואס קומען ארויס פון די מויל איז אזוי הייליג, ווייל ס'מוז זיין מוצא שפתיך ותשמור, א מענטש זאגט ארויס א זאך, מוז עס זיין אמת, און מ'זאל נישט זיך לאזן און זאגן אה, איך האב סתם געזאגט, סתם געזאגט, דיינע ווערטער איז אזוי קודש קדשים, אז יעדע ווארט וואס דו זאגסט ארויס מוז זיין אמת, טאמער איינער קומט און זאגט איך האב ביי דיר באהאלטן א זאך, און איך קום צוריק און איך זאג דיר, אה, געב מיך צוריק וואס איך האב דיר געזאגט, איך האב עס נישט, און אויב דו האסט עס יא, און דו זאגסט איך באשווער מיך אז אז דו האסט עס טאקע נישט, טאקע איך האב עס טאקע נישט, מיינסט האסט נאר געזאגט ווערטער, אבער עס באשוואוירן יעצט און בשם השם איז עס א מורא'דיגע scary זאך, ממילא וועגן דעם דאס וויבאלד ס'איז אזא הארבע זאך, איז עס אזוי הארב אז איך מיט דעם גיי איך משפט'ן יעצט צו ביסט גערעכט געווען צו נישט געווען, טאמער האסטו געשוואוירן און עס געזאגט אזוי, גלייב איך דיר. אזוי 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 וויכטיג איז דער ווערטער איז. וואס מיינט צו זאגן אז ווען איינער איז נעבעך א קל שבקלים און ער גלייבט נישט אין די גאנצע זאך, געשוואוירן, נישט געשוואוירן, he doesn't respect his words. וואס מיינט צו זאגן, איך געדענק אז איך האב אמאל געהערט אין סאטמאר ישיבה געווען א בחור וואס האט מען האט אים באשווערט מיט די פינגער אזוי, דעמאלטס איז נישט, ס'איז געווען א בחור אין סאטמאר ישיבה וואס מ'איז געקומען אים וועקן, וועק דיך אויף, ס'איז שוין סוף זמן תפילה, אה, לאמיך אפ, האט ער געשלעפט צוריק די blanket, זאגט ער אים, איך גיי, איך גיי, איך גיי גיסן מיט נעגל וואסער, איך גיי דיך שרייען, איך גיי דאס, זאגט ער, גיי ארויס, איך גיי מיך שמד'ן, האט ער געשריגן אויף די דאס, זאגט ער, איך נעם אוועק די נעגל וואסער, דו גייסט נישט ערגעץ נישט, דו גייסט זיך נישט שמד'ן, דו גייסט נישט ערגעץ נישט, דאס מיינט צו זאגן אז א מענטש דארף האבן אביסל די יראת שמים צו קענען פארשטיין וואס עס מיינט א שבועה, און א שבועה איז אזוי אזוי serious, איז דא אפאר מיני שבועות, שבועת ביטוי, שבועת שווא, שבועת העדות, שבועת הפקדון. אונז גיימיר יעצט רעדן וועגן שבועת הדיינים, וואס מיינט צו זאגן אין דעם איז אויך דא אפאר levels, א דאורייתא, ס'איז א שבועת המשנה, שבועת גמרא, און נאכדעם דא אזוי, טאמער איינער איז מודה במקצת, און דאס איז די עיקר וואס אונז גיימיר יעצט רעדן וועגן דעם, איינער זאגט, דו האסט אוועקגענומען פון מיך הונדערט דאלער, ער זאגט, הונדערט? ניין, איך האב נאר פופציג. אה, דו ביסט מודה מיט אביסל, ס'איז די dispute יעצט איז גענומען פון מיר עפעס, נישט די גאנצע, יעצט דארפסטו שווערן. ס'איז נאר דא א זאך וואס איך קויף רק, איך האב קיינמאל פון דיך גארנישט גענומען. האק שוין קאפ אריין, וואס וואס ווי, ווען איז דאס געשען, וואס איז געשען דא? דעמאלטס איז מען פטור. און און די רבנים האבן געזאגט מ'זאל מאכן א שבועת הסת, די אלע זאכן גייען מיר יעצט רעדן דא. און ס'איז דא א מודה במקצת, ס'איז דא א שומר, איינער וואס האט שומר, ער האט געזאגט watch מיר דאס, דאס איז א שומר, ווענדט זיך א שומר חינם, א שומר שכר, א שואל, און איך גיי אריין אין פרשת משפטים צוריק אריין, so don't get triggered, ס'איז אלעס זייער פיין, עיין שם, ווער ס'וויל קען אריינקוקן אין פרשת משפטים פון די חק, העט זעהן ס'איז גארנישט אזוי געפערליך, און נאכדעם איז דא נאך אזעלכע סאך ענינים וואס איז אין דעם, אבער לאמיר אריינגיין אין דעם און צו פארשטיין אז ס'איז basically יעדע משנה איז repeating די זעלבע idea אויף אביסל אנדערע scenario, לאמיר אנהייבן שבועת הדיינים, הטענה שתי כסף, ער האט געטענה'ט אז דו קומסט מיך צוויי צוויי כסף וואס איז א דריטל פון א דינר, יא צוויי כסף, ווייל ס'איז עכט זעקס כסף א דינר, ער זאגט מיר דו קומסט מיט צוויי צוויי כסף, והודאה, און ער איז מודה בשווה פרוטה, א penny בין איך בין איך מודה, און נאך א זאך ס'איז צוויי אנדערע, אה, so נאך א זאך וואס איך דארף זאגן איז, אז ס'איז דא אז טאמער איך בין מודה אויף א אנדערע מין, עס טייטש איך טענה אז. במקצת, די מודה במקצת זאל זיין א מינימום. פון זיין א מינימום פון א שווה פרוטה, but ס'דא נאך א זאך, אז ס'דארף זיין די זעלבע מין פון וואס איך בין מודה, ווען איך מודה עפעס אויף א אנדערע זאך, איז דא די באוויסטע ווארט טענו בחיטין והודו בשעורין, היינט גייט מען לערנען דאס, טענו בחיטין והודו בשעורין. so לאמיר אריינגיין דא. ואם אין הודאה ממין הטענה, אויב די הודאה איז נישט פון די מין הטענה, ס'איז א אנדערע מין, ער איז טאקע מודה, אבער ער איז מודה אויף עפעס אנדערש, דעמאלטס פטור. כיצד, שתי כסף לי בידך, איך האב צוויי כסף אין דיין הענט, ואין לך בידי אלא פרוטה. ער זאגט ער זאגט כסף, ער זאגט פרוטה. זאגט ער פטור, עס איז צוויי אנדערע מינים. טאמער זאגט ער שתי כסף ופרוטה לי בידך, דו האסט ביי מיך צוויי, דו האסט, איך האב ביי דיך צוויי כסף און א פרוטה, און ער זאגט, אה, אין לך בידי אלא פרוטה, ער איז מודה דעמאלטס במקצת, ווייל פון די גאנצע גרופע וואס ער האט געזאגט אז דו האסט ביי מיך, איז ער מודה א חלק פון דעם פרוטה, דעמאלטס איז ער חייב. טאמער זאגט ער מנה לי בידך, דו האסט הונדערט זוז האב איך אין דיין הענט, און ער זאגט אין לך בידי, איך האב גארנישט. עס איז כופר הכל פטור. אבער טאמער זאגט ער מנה בידך, יא איך האב א מנה ביי דיך, און ער זאגט נאך אין לך בידי אלא חמישים דינר, איך האב נאר האלב, איך האב חמישים דינר. חייב, דעמאלטס איז ער חייב, ווייל עס איז מודה במקצת. טאמער זאגט ער מנה לאבא בידך, דער טאטע איז געשטארבן, און ער זאגט אז די טאטע האט געהאט ביי דיך, ביסט שולדיג פאר מיין טאטן געווען, און איך בין א יורש, דארפסט אים צוריק באצאלן, און ער זאגט אין לך בידי אלא חמישים דינר, פטור, פארוואס? ווייל דאס הייסט שוין נישט אזוי ווי זיין אייגענע חוב, דאס הייסט שוין אזוי ווי א מפני שהוא כמשיב אבידה, און ווען ס'קומט צו השבת אבידה, האבן די חכמים מתקן געווען כדי מ'זאל וועלן צוריק געבן, אז מ'דארף נישט שווערן. משנה בית, מנה לי בידך, טאמער איינער זאגט איך האב א מנה ביי דיך אין די האנט, אמר לו בפני עדים, אמר לו זאגט ער ווייסטו וואס? בפני עדים, אמר לו בפני עדים, אין front פון עדות, זאגט ער הן, יא, איך בין דיך שולדיג טאקע א מנה. למחר, קומט ער צוריק אפמאנען, אמר לו, אמר לו תנה לי, נו געב מיך, דא נתתי לך, האב איך שוין געגעבן פאר דיך. ס'הייסט ער כופר הכל. פטור איז ער פטור. טאמער זאגט אין לך בידי, ער זאגט אין לך, ער ציט צוריק, אין לך בידי, להדם, לא היו דברים מעולם, כ'דענק ווען ס'איז ארויסגעקומען אויף די WhatsApp די רעדן, און מ'קען דרוקן links אינמיטן רעדן, האב איך עס גערופן די להדם קנעפל, לא היו דברים מעולם, גיבט עס א מעק אויס אינגאנצן, להדם, להדם, חייב איז די חייב. מנה לי בידך, אמר לו הן. ער זאגט אים, איך קום ביי דיר, דו קומסט מיר א מנה, איך האב א מנה ביי דיך אין די האנט, און ער זאגט אמר לו הן, ס'איז אמת, אבער אל תתנה לי אלא בעדים, איך וויל האבן עדות ווען איך געב עס איבער, איך וויל האבן, נאר דעמאלט זאלסטו מיר עס געבן. למחר, עס קומט מארגן, אמר לו נו תנה לי, געב מיך עס. זאגט ער נתתי לך, איך האב עס שוין געגעבן, חייב, איז ער חייב. מפני שצריך ליתנו לו בעדים, ווייל ער האט זיך אונטערגענומען אז מ'גייט עס געבן פאר עדות. האסט נישט געגעבן קיין עדות, מילא יעצט, יא, ווי ווי איז, דארפסט ברענגען, האסט געזאגט אז מ'גייט עס געבן מיט עדות. יעצט משנה ג', ליטרא זהב יש לי בידך, ער זאגט איך האב א פונט גאלד האסטו, האב איך, האסט, האב איך ביי דיר. אין לך בידי אלא ליטרא כסף, ער זאגט אים, וואס? גאלד? ניין, זילבער. פטור, ווייל ס'איז מין, ס'איז א אנדערע מין. אויב ווילסטו דינר זהב יש לי בידך, און ער זאגט אין לך בידי אלא דינר כסף ותריסר ופונדיון ופרוטה, ס'איז אנדערע מינע coins, ער זאגט, כ'האב א גאלדענע coin, זאגט ער ניין כ'האב א quarter, כ'האב א dime, כ'האב א nickel, חייב איז ער חייב, ווייל ווייל שהכל מין מטבע אחד. ס'איז טאקע אנדערע מטבעות אבער ס'איז איין מין, ס'איז אלעס coins. טאמער זאגט ער כור, וואס איז דאס איז 20 סאה, תבואה, יש לי בידך, און ער זאגט אין לך בידי אלא לתת קטנית, נישט קיין תבואה, איך האב בונדלעך, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, פטור, ווייל ס'איז צוויי אנדערע מינים. אבער אויב זאגט כור פירות יש לי בידך, איך האב פרוכט, א basket מיט פרוכט, א קארב מיט פרוכט, און דיין, און ער זאגט אין לך בידי אלא לתת קטנית, איך האב נישט קיין פרוכט, איך האב בונדלעך, דעמאלטס איז ער חייב, פארוואס? ווייל כאטשיג טאקע קטנית איז נישט קיין פרוכט, אבער קטנית איז בכלל פירות, ס'ווערט גערעכנט אין די produce system, ס'איז די זעלבע זאך, די פרוכט store פארקויפט אויך בונדלעך. so ס'איז, ס'ווערט גערעכנט די זעלבע עסנווארג, נישט קיין אנדערע זאכן. טענו חיטין, דא איז עס. ער זאגט אים, דו האסט חיטין. והודה לו, זאגט ער, אמת, איך בין שולדיג, ווייסט וואס, שעורים, גערשטן. פטור, ווייל ס'איז צוויי אנדערע מינים. ווייל דא זאגט טענו חיטין, והודה לו בשעורים, דא איז עס. רבי גמליאל מחייב, רבי גמליאל מחייב אין אלעם. רבי גמליאל האלט אז ס'נישט דא אזאך ווי צוויי מינים, איין מין, טאמער ער האט מודה געווען אביסל הייסט עס מודה במקצת. הטוען לחבירו בחדי שמן, איינער טענה'ט, דו ביסט מיך שולדיג, איך, דו האסט ביי מיך קריגעלעך וואס איז אנגעפולט מיט oil, והודה לו זאגט, קריגעלעך יא, קנקנים, אבער אן א oil, איך האב עס אן oil. אדמון אומר הואיל והודה לו מקצת ממין הטענה, וויבאלד ער האט מודה געווען קריגעלעך האב איך יא, און ער זאגט און און אבער נישט קיין oil אבער קריגלעך האב איך יא, ישבע זאל ער שווערן. חכמים אומרים, אין הודאה ממין הטענה, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ער זאגט קריגלעך ער זאגט קריגלעך oil, אמר רבי גמליאל האט געזאגט רואה אני את דברי אדמון, זעסטו, דאס וואס אדמון האט געזאגט, אזוי זע איך עס, שוין, תנאי כלים וקרקעות, טאמער איינער טענה'ט כלים און קרקעות, והודה בכלים, וכפר בקרקעות, אדער בקרקעות וכפר בכלים, פטור, וואס איז צוויי מינים, הודה במקצת הקרקעות, אויב ס'איז אין דעם מין אליינס, פטור, במקצת הכלים, חייב, שהנכסים שאין להם אחריות, וואס מיינט צו זאגן עס איז מטל נכסים שאין להם אחריות, זיי האבן נישט קיין responsibility, זוקקין את הנכסים שיש להם אחריות להשבע להם, זיי שלעפן שוין מיט אויך די נכסים וואס האט יא responsibility אויף זיי, אז מען זאל קענען שווערן אויף זיי. משנה ד', אין נשבעין על טענת חרש שוטה וקטן, טאמער איינער א טויבער אדער א שוטה וקטן האבן א טענה, מען שווערט נישט אויף א טענה פון א טויבער פון א חרש וקטן, פארוואס? ואין משביעין את הקטן, מדרבנן יא, אבער פארוואס נישט? ווייל אבער תורה זאגט כי יתן איש על רעהו, און א איש מיינט צו זאגן אז די נתינה דארף זיין בדעת, בני דעת, און דאס איז נישט קיין בני בדעת. ואין משביעין מען מאכט נישט קיין שבועה, מען מאכט נישט שווערן את הקטן, וואס אז מען איז מקיים נישט מחייב צו שווערן, אבל נשבעים, אבער מען שווערט לקטן צו א קטן ולהקדש און צו א הקדש, אויב איינער מאנט פון די ירושה פון א קטן, דעמאלטס שווערט מען יא. משנה ה', משנה ה', ואלה דברים שאין נשבעין עליהם, און די זאכן. וועגן וועלכע מען שווערט נישט. ס'טייטש אויב ראובן מאנט פון שמעון די זאכן וואס די משנה גייט אויסרעכענען, און שמעון איז מודה אז א חלק פון זיי קומט פאר ראובן און א חלק נישט, דארף שמעון נישט שווערן. וועלכע זאכן? העבדים די קנעכט והשטרות און שטרות והקרקעות און real estate, פעלדער און הייזער, וההקדשות און הקדש זאכן אין בהם תשלומי כפל, נאר הקדש האט נישט קיין כפל ווייל אויב מען גנב'עט א הקדש זאך דעמאלטס דארף מען באצאלן כפל, ס'איז א זאך פון idea פון כפל אבער ביי די אנדערע זאכן נישט. וואס? ביי הקדש יא. ביי הקדש געווענליך וואלט געדארפט זיין ווייל ער האט געגנב'עט עפעס א. כפל גייט שוין ביי הקדש. איין ביים תשלומי כפל, א רגע, וואס וואלט געקענט אבער זיין, וואס איז נישט דא, וואס וואלט געקענט זיין אויף הקדש, ווייל קרקעות קען נישט זיין, געווענליך אויף קרקעות איז קיינמאל נישט דא, יא? ולא תשלומי ארבעה וחמישה, ארבעה וחמישה גייט נאר אן ביי בהמות, ביי הקדשות, ווייל ווייל ארבעה וחמישה מיינט שוין אז מ'מוז פארקויפן אדער שעכטן. שומר חינם, אינו נשבע, א שומר וואס איז אומזיסט, אינו נשבע, דארף נישט שווערן, אויב מ'גנב'עט פון א שומר שכר, פון א שומר חינם, ער זאגט אים watch דאס פאר free, און מ'האט עס אוועק גע'גנב'עט, יעצט דארף איך אריין גיין אין א גאנצע סכסוך, איך האב עס געטון א טובה, איך האב עס געטון בחינם, דארף ער נישט שווערן. נושא שכר, טאמער נושא שכר, ער נעמט געלט פאר דעם, אויב עס איז גע'גנב'עט געווארן און פארלוירן געווארן, אינו משלם, דארף ער נישט באצאלן. רבי שמעון אומר, קדשים שחייב באחריותן, קדשים וואס איז חייב אין זיין אחריות, נשבעין עליהן שווערט מען וועגן זיי, ושאין חייב באחריותן, אין נשבעין עליהן, ס'ווענדט זיך צו די responsibility איז אויף וועם. משנה ו', ר' מאיר אומר יש דברים שהן כקרקע ואין כקרקע, אדער איז דא א גירסא שהן בקרקע ואין כקרקע. ס'איז אזוי ווי קרקע, אבער זיי האבן נישט די הלכות ווי קרקע. ואין חכמים מודין לו. כיצד? גייט ער מסביר זיין. עשר גפנים טעונות מסרתי לך, ער זאגט איך האב דיך געהאט אנגעלאדענטע 10 וויין שטאקן וואס זענען געווען אנגעפילט מיט טרויבן, והלא אומר, 10? אין אלא חמש, ס'איז נאר געווען פינף. ר' מאיר מחייב שבועה, וחכמים אומרים כל המחובר לקרקע הרי כקרקע. און מען דארף נישט שווערן, ביי א קרקע שווערט מען נישט. אין נשבעין אלא על דבר שבמידה, ושבמשקל ושבמנין, ס'איז דא א מאס, אדער א וואג, אדער א צאל, נאר דאס קען מען, כיצד, און איז מסביר. ער זאגט אים, בית מלא מסרתי לך, איך האב א גאנצע פולע הויז מיט מיט פרוכט אדער מיט זאכן. וכיס מלא מסרתי, א גאנצע בערזל, א גאנצע זאק פול מיט זאכן, א גאנצע, והלא אומר, איני יודע אלא מה שהנחת אתה נוטל. ער זאגט אים, וואס דו האסט איבערגעלאזט, אזוי איז עס, נעם עס. ער ווייסט, פטור. דארף ער גארנישט שווערן, ווייל ס'איז נישט קיין number, ס'איז נישט קיין, נישט קיין וואג, ס'איז נישט קיין. זה אומר עד הזיז, ער זאגט אים, אויב ראובן זאגט אים אז ס'איז געווען אין הויז פרוכט ביז צו די זיז, די זיז איז א א beam וואס שטעקט זיך ארויס פון די הויז פון דרויסן, וזה אומר עד החלון, ביז צום פענסטער, ער גייט געבן א size פאר דעם, חייב איז ער יא חייב. משנה ז', המלווה את חברו על המשכון, אויב איינער בארגט געלט פאר זיין חבר, על המשכון, אויף א משכון וואס ער האט געגעבן פאר, ער האט געגעבן א זאך פאר א משכון, ואבד המשכון, די משכון איז פארלוירן געווארן, אמר לו, האט ראובן געזאגט צו אים, סלע הלויתיך עליו, א סלע האב איך דיך געבארגט פאר דעם, אויף דעם משכון, ושקל היה שווה, און א שקל איז א האלבע סלע, איז די משכון ווערט געוועזן, והלא אמר לו, לא כי, אלא סלע הלויתני עליו, האסט מיך געבארגט אויף אים א סלע, וסלע היה שווה, און ס'איז געווען ווערט א סלע. פטור איז ער פטור, ווייל ער איז א כופר הכל. סלע הלויתיך עליו ושקל היה שווה, אויב ער טענה'ט איך האב דיך געבארגט אויף אים א סלע און א שקל וואס איז א האלבע סלע איז עס ווערט געוועזן, והלא אמר לא כי אלא סלע הלויתני עליו ושלושה דינרים היה שווה, חייב, ווייל דאס הייסט א מודה במקצת, ווייל דאס איז דאס איז דריי דינרים. סלע הלויתני עליו, אויב ס'איז פארקערט, ער זאגט א סלע האסט מיך געבארגט אויף אים ושתיים היה שווה, און צוויי סלעים איז עס ווערט געווען, והלא אמר לא כי אלא סלע הלויתיך עליו וסלע היה שווה, ס'איז געווען נאר א סלע, פטור איז ער פטור, ווייל ער איז א כופר הכל. סלע הלויתני עליו ושתיים היה שווה, אויב זאגט ער דו האסט מיך געבארגט א סלע ושתיים היה שווה און ס'איז צוויי סלעים איז עס ווערט געוועזן, והלא אמר לא כי אלא סלע הלויתני עליו וחמשה דינרים היה שווה, חייב איז ער חייב ווייל ס'איז מודה במקצת. און מי נשבע ווער שווערט ערשט? מי שהפקדון אצלו, ביי וועם דער פקדון איז געווען ביי אים, דאס הייסט דער ערשטער, ראובן, דארף צו אים ערשט שווערן, שמא ישבע זה, ווייל טאמער וועט דער שמעון שווערן ערשט, אז די משכון איז ווערד, אז די משכון איז ווערד דריי דינרים, ויוציא הלה את הפיקדון, און נאכדעם וועט ראובן ארויסברענגען די פיקדון, וועט ארויסקומען א חילול השם. דעמאלטס ווערט ער פסול לעדות. דעמאלטס ווערט ער פסול לעדות, ער גייט אים צוריק ארויס, יא. זאגט די הייליגע גמרא, שבועות דף ל"ח עמוד ב', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, איינער וואס איז פסול לעדות קען נישט שווערן. אוי אוי תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, יא מא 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 מא, יא מא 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 מא, זאגט אונז די הייליגע גמרא, אוי תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תרי א מא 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 מא. שבועת הדיינים, ווען די דיינים מאכן א מענטש שווערן, אף היא בלשונו נאמרה, זאגט מען עס דווקא אויף א שפראך אז ער זאל עס קענען פארשטיין, זאגט עס אויף זיין שפראך, וויאזוי גייט עס צו? אמרו לו, די בית דין זאגט צו די מענטש אזוי, וואס דארף שווערן. הוי יודע זאלסט וויסן שכל העולם כולו נזדעזע, די גאנצע וועלט האט אויפגעציטערט בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא בסיני, ווען דער אייבערשטער האט געזאגט אויף די בארג סיני לא תשא את שם ה' אלקיך לשווא, זאלסט נישט שווערן פאלש ביי די נאמען פונעם אייבערשטן, וכל עבירות שבתורה נאמר בהם ונקה, ביי אלע עבירות אין תורה שטייט אז א מענטש קען ריין ווערן פון דעם, אבער וכאן נאמר לא ינקה, אז א מענטש וועט נישט ריין ווערן פון די זינד, וכל עבירה שבתורה נפרעים ממנו, אלע עבירות אין תורה באצאלט מען אים א שטראף וואס ער האט געטון די עבירה, וכאן אבער דא שטייט ממנו, סיי פון אים ומשפחתו און סיי פון זיין משפחה, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, אל תתן את פיך, זאלסט נישט געבן דיין מויל צו שווערן פאלש, לחטיא את בשרך, אז זאלסט מאכן זינדיגן דורך דעם, בשרך, וואס איז בשרך? בשרך מיינט צו זאגן דיינע קרובים דיין משפחה, ווי זע איך אזאנס? ואין בשרו אלא קרובו, וואס עס שטייט שנאמר אין ישעיה הנביא, און מבשרך לא תתעלם, וואס הייסט פון דיין פלייש זאלסטו דיך נישט פארהוילן, מיינט צו זאגן פון דיין קרובים, פון דיין משפחה זאלסטו נישט זאלסטו נישט געשטראפט ווערן, מילא זאלסטו אבאכט געבן, ווייל די עבירה איז איז א זאך וואס וועט וואס וועט ליידן נישט נאר דיר, נאר עס וועט ליידן אויכעט דיין משפחה. וכל עבירה שבתורה נפרעים ממנו, ביי אלע עבירות וואס א מענטש וואס די תורה שטייט וואס א מענטש איז עובר, נעמט מען באצאלט פון הימל נאר פון אים אליינס, אבער וכאן מאכסטו אזאלכע danger נישט נאר פאר דיך און נישט נאר פאר דיין משפחה, נאר ממני וכל העולם כולו, פון די גאנצע וועלט גייט מיטמאכן פון דעם, שנאמר וואס עס שטייט, אולי וכחש, פון דעם וואס מען שווערט פאלש, וועלן אלע מענטשן פון דעם ליידן, פרעגט די גמרא ואימא עד דעביד להו לכולהו, זאל מען זאגן אז דאס וואס די פסוק זאגט דארטן אז די גאנצע וועלט וועט ליידן, דאס רעדט זיך אויב מען וועט טון די אלע שלעכטע זאכן וואס דער פסוק רעכנט דארטן אויס, און נישט פארן נאר פארן שווערן פאלש, ענטפערט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב וואס עס שטייט אין ירמיה, מפני אלה אבלה הארץ, וועגן שווערן פאלש, אלה איז שווערן פאלש, וועגן דעם איז די חרוב געווארן דאס לאנד, דכתיב על כן תאבל הארץ, וועגן דעם וועט די ערד טרויערן, ואומלל כל יושבי בה, און עס וועט פארשניטן ווערן אלע איינוואוינער פון די ערד, זעט מען אז וועגן פאלש שווערן קומט דאך א שטראף אויף די גאנצע וועלט. נאך א זאך זאגט די בית דין פאר דער וואס גייט שווערן, וכל עבירה שבתורה, ביי אלע עבירות אין די תורה, אם יש לו זכות, אויב דער מענטש האט א זכות, תולין לו שניים ושלושה דורות, האלט מען, מען הענגט די שטראף און מען ווארט אויף צוויי אדער דריי דורות נאכדעם, מען שטראפט נישט גלייך, אזוי קען מען נאך תשובה טון, איך ווייס. וכאן נפרעין ממנו לאלתר, דא אויף אזאנס פון שווערן פאלש באקומט מען גלייך באשטראפט פאר דעם שנאמר, הוצאתיה נאום ה' צבקות, ובא אל בית הגנב, ואל בית הנשבע, בשמי לשקר, ולנום בתוך ביתו, וכלתו ואת עצה ואת אבניו. לערנט פון דעם פסוק ארויס אין יעדן ווארט לערנט מען ארויס אינטערעסאנטע זאכן. הוצאתיה לערנט מען ארויס אז כ'וועל ארויסנעמען צו באשטראפן, לאלתר, גלייך, ארויס. ובא אל בית הגנב, לערנט מען זיי א גונב דעת הבריות, נישט נאר איינער וואס גנב'עט נאר אפילו איינער וואס באשווינדלט מענטשן. שאין לו ממון אצל חברו, ער האט נישט קיין געלט אפצונעמען ביי זיין חבר, דאס הייסט ער האט אים קיינמאל נישט פארבארגט קיין געלט, וטענו, און ער מאנט אים, דעם אומשולדיגן מענטש משביעו, און דער שווינדלער מאכט אים שווערן, והבית הנשבע בשמי לשקר, כמשמעו דאס וואס מיינט אז דער וואס שווערט אין מיין נאמען פאר פאלש, ולנו בתוך ביתו, מיינט מען אז די שטראף וועט זיך אויפהאלטן ביי די שלעכטע מענטשן אין זייער הויז וכלתו, און ס'וועט אים פארלענדן און ס'וועט אים אומברענגען ואת עציו און זיינע העלצער ואת אבניו און זיינע שטיינער רעדט מען פון זיין הויז, הא למדת לערנסטו פון דעם פסוק דברים שאין אש ומים מכלין אותם, אפילו זאכן וואס פייער און וואסער קענען זיי נישט פארבלענדן ווי למשל שטיינער, אבער שבועת שקר מכלה אותן, איינער וואס שווערט פאלש קען פון דעם אויך כאפן פון דעם וועט אויך פארלענדט ווערן. אם אמר איני נשבע, אבער זאגט די גמרא יעצט, אויב דער מענטש הערט די אלע שרעקעדיגע זאכן, זאגט ער איני נשבע, איך וויל נישט שווערן, ס'איז צו שרעקעדיגע זאכן, איך האב מורא, איך שווער נישט, פוטרין אותו מיד, שיקט מען אים גלייך ארויס, ארויס! כדי ער זאל זיך נישט צוריק, צוריק, ער זאל זיך נישט נאכאמאל צוריק חרטה האבן און זאגן, okay, יא, יא, ער זאגט, האסט געמאכט דיין decision? דארף מען אבער באצאלן. יא, אבער ער דארף באצאלן, אוודאי, דארף באצאלן. יענער זאגט איך שווער נישט אבער קען באצאלן אזוי זאלסטו נישט עובר זיין אויף קיין שבועה. ואם אמר ער זאגט ניין איך ווייס קלאר אז איך בין אמת'דיג, הריני נשבע איך גיי שווערן, דעמאלטס גייט די process ווייטער, העומדים שם, די וואס שטייען דארטן ביי די בית דין, אומרים זה לזה, זאגן זיי איינער פארן צווייטן סורו נא מעל אהלי האנשים הרשעים האלה, גייטס אוועק, אזוי דאס איז געווען ביי די קורח פון האט מען געזאגט די זאכן, גייטס אוועק זאגט מען אהלי האנשים הרשעים, פארוואס רשעים, אפשר נאר איינער איז א רשע, נאר די אנדערע, וויבאלד ער איז ער איז אויך א גורם דא, ווייל ווייל ער האט אים געבארגט געלט, האסט נישט געדארפט בארגן פאר אזא מענטש וואס מען קען נישט trust ן, און וויבאלד דו האסט יא, ביסטו אויך א שטיקל רשע, אזוי האב איך געהערט אזא דאס. וכשמשביעין אותו, ווען בית דין מאכט דעם מענטש שווערן אמרו לו, זאגט זאגט דער דיין צו דעם מענטש, הוי יודע זאלסט וויסן שלא על דעתך אנו משביעין אותך, מען מאכט דיך שווערן אויף דיין דעה, נאר על דעת המקום, אויף די דעה פונעם אייבערשטן, ועל דעת בית דין, און אויפן דעה פון בית דין, בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, וואס טוט מען יום כיפור כל נדרי? מען טוט ממש דאס. כל נדרי, שכן מצינו במשה רבינו כשהשביע את ישראל, ווען ער האט באשוואוירן די אידן אמר להם האט ער זיי געזאגט, דעו זאלט עס וויסן, שלא על דעתכם אני משביע אתכם, איך באשווער ענק נישט לויט ענקער דעה, אלא על דעת המקום ועל דעתי, נאר אויפן דעת פון אייבערשטן און אויף מיין דעה, שנאמר, ולא אתכם לבדכם, נישט נאר ענק אליין באשווער איך דא, כי את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, דערפאר אז די אלע וואס זענען דא, און די וואס זענען נישט דא, נישט אזוי ווי עטס טראכטס אין ענקער הארץ, טוט ער דא שווערן. יעצט גייען מיר אריינגיין דא אין די זוהר הקדוש, וויפיל צייט האלט מען שוין דא? אוה okay, so לאמיך אריינקריכן דא, די זוהר הקדוש דא זאגט אונז אזוי, אז ס'איז דא צוויי טעג ראש השנה, ס'איז אנדערש אזוי ווי אלע טעג, יום טוב איז דא איין טאג, כ'מיין אין גלות איז דא א צווייטן טאג וועגן ספיקא דיומא, אבער אין ארץ ישראל איז נאר דא איינס, ווען קומט ראש השנה איז דא צוויי טעג, האט מען שוין געמסביר געווען נעכטן, אז ס'איז דא צוויי מיני כאילו בית דין'ס, ס'איז דא די דינא קשיא, וואס הייבט זיך אן מיט דינא קשיא, אז אלע מקטריגים קומען אריין און מען רייצט אן און מען קומט אריין זאגן קוק אן דיין פאלק, קוק אן די אידן, קוק אן די גוים, קוק אן די וועלט דארף אונטערברענגען די וועלט, און דאס איז דינא קשיא, און אז ס'גייט אריבער דעם צווייטן טאג דעמאלטס ווערט עס דינא רפיא. זאגט אונז דער זוהר הקדוש אז ווי אזוי כביכול בארואיגט מען די אייבערשטער, און כדי דאס צו פארשטיין דארף מען מסביר זיין ווען א judge הערט געפערליכע שרעקליכע זאכן, און די ערשטע וואס מען ברענגט אריין, ברענגט מען אריין זיין קינד. אפילו ער איז אנגעצויגן אויף אלעם, ווערט ער אביסל בארואיגט, מיין קינד מיינס, אוי, האסט דיך פארזינדיגט, לאמיך הערן וואס איז דא גוטע זאכן אויף דיר צו זאגן, און זיין גאנצע הארץ ווערט אים איבערגעדרייט אויף א ווייעכקייט, וועגן דעם זאגט מען כרחם אב על בנים, אז ווען עס קומט צו יום הדין, איז די ערשטע וועם מען ברענגט צו דן זיין, ברענגט מען קודם כלל ישראל, אזוי דער אייבערשטער זעט זיינע קינדערלעך, דעמאלטס ווערט פון דעם די אנהייב פון די דינים קשיא ווערט הייבט אן צו ווערן ווייך, און ווען די אידן בלאזן שופר, דורך די כוונות פון שופר, און דורך דעם איז מען ממתיק אלע דינים, אזוי ווי צו יעצט זען דא אינעווייניג, אז די שברים איז דא שברים איז צובראכן אויף דריי, און תרועה איז צובראכן אויף ניין, דאס מיינט צו זאגן אז מען נעמט די אז מען נעמט די די צובראכנקייט, און מען ווערט נאך מער צובראכן ביי זיך אין הארץ, אה דאס זאגט דער אייבערשטער, קינד מיינס, קינד מיינס, און און ס'ווערט אינגאנצן פארווייכט, ס'ווערט דינא רפיא, ס'קומט ארויס חסידים, אנשטאט יום הדין ווערט עס ימי רחמים ורצון, און דער אייבערשטער גייט און ער ווערט ממש ער ער קוקט זיך אום אויף די גאנצע אויף די גאנצע וועלט אזוי ווי זיינע שעפעלעך, און ער פרובירט זיי צו טון, און ער טוט זיי אלעס וואס איז גוטע זאכן. so לאמיר אריינקוקן דא אינעווייניג. ביומא דראש השנה מתקני בי דינא, פון אויבן שטעלט מען די בית דין פון למעלה, כורסיא, א כסא, כורסיא איז א בענקל, למלכא פארן קעניג, דאס איז פארן מלך מלכי המלכים, למידן כל עלמא צו משפט'ן די גאנצע וועלט, וישראל עלין בקדמיתא בדינא קמיה, און די ערשטע ברענגט מען אריין די אידן, אזוי ווי ס'שטייט הן עם לבדד ישכון, די אליינס ברענגט מען זיי אריין קודם, דליפש רחמיה, אזוי ווערט דער אייבערשטער'ס כביכול זיין רחמנות קומט אריין און ס'ווערט דערבארעמט. תנן שטייט אין משפט עמו ישראל, ס'שטייט אז די משפט משפט די פאלק ישראל דבר יום ביומו, וואס שטייט דבר יום ביומו? יומו ביומו מאי היא, וואס שטייט דא א דאפעלטע לשון יום ביומו? אלא הני תרין יומי ס'קומט מרמז צו זיין די צוויי טעג פון ראש השנה, אמאי תרין יומי פארוואס דא צוויי טעג? בגין דאינון תרי בי דינא דמתחברין כחדא, ווייל ס'דא צוויי מיני בתי דינים דא וואס זיי ווערן מתחבר ווי איינס, ס'הייבט זיך אן דינא עילאה מיט די ערשטן די אויבערשטע בית דין דהאי קשיא וואס איז דינא קשיא, און דאן גייט עס אריבער צו דינא תתאה דאי רפיא, ותרוייהו משתכחי, און ביידע געפינען זיך, און דורך דעם וואס ס'ווערט דורך די עם ישראל קומט אריין ערשט, גייט ווערט אפגעשוואכט די דינים פון קשיא צו רפיא. צוביסלעך גייט עס ווילאנג ס'קומט אן ממש צו רפיה. ווייל דא לא ידע הני בבלאה. די די אידן פון בבל, פון חוץ לארץ, זיי ווייסן נישט רזא דיבבא ויעלליתא, אז דא ליגט א סוד באהאלטן אין די שברים און תרועה. זיי מיינען פשוט אז דאס איז א צוהאקטע אויף דריי, דאס איז צוהאקטע אויף ניין, זיי ווייסן נישט ס'ליגט אביסל טיפערס אין דעם. ולא ידע דתרוייהו איצטריך, און זיי ווייסן נישט די סודות פון דעם אז מ'דארף האבן ביידע. יעלליתא, דאס איז די ניין, די אי דינא תקיפא, וואס ער נעמט, יעלליתא איז די תקיעה, די תריעה, די געוויין, די אי דינא תקיפא וואס ער וויינט אויף דעם, אויף דעם שווערן דין, און תלת תבירין דאס איז די שברים, דאס איז דריי, די אינא דינא רפיא וואס צעברעכט עס אויף דריי שטיקלעך, און גניחה גנח רפיא, און נאכדעם קומט עס אזוי ווי א שריי אויס פון א דינא רפיא. אינען, א קרעכץ, א קרעכץ אויס פון דינא רפיא. אינען זיי, די פון חוץ לארצ'דיגע אידן, לא ידעו, זיי ווייסן נישט, ואבן תרוייהו, זיי טוען ביידע, פארוואס? וועגן וועגן זיי האלטן אז ס'איז א ספק וועלכע דאס טוען זיי ביידע, דאס איז די די וואס פארשטייען נישט, אבער ואנן אונז זעמער די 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 בעלי ארץ ישראל וואס אונז זעמער אונז זעמער זוכה אז אונז אטעמען די אוויר ארץ ישראל, און אוויר ארץ ישראל איז מחכים, ידעינן, ממילא האבן אונז א ידיעה דא, און ועבדינן תרוייהו אונז טוען מיר טאקע אויך ביידע, אבער אונז ווייסן מיר אז דא ליגט א טיפערע זאך באהאלטן, וכולהו דנפקין לאורח כשוט, און סוף סוף ביידע טוען די ריכטיגע זאך, סיי די חוץ לארץ און סיי דאס, מען טוט די ריכטיגע זאך, אז מען בלאזט ביידע. פתח ר' שמעון ואמר, ר' שמעון אנגעהויבן צו זאגן אזוי, שטייט תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו, סאו פשוט פשט איז בלאז אינעם חודש שופר, וועלכע חודש? בכסה ליום חגנו, וואס די יום טוב איז ווען די לבנה איז צוגעדעקט פון, אז ס'האט נישט א reflection פון די זון. וואס טייטש אלע אנדערע ימים טובים, פסח איז די פופצנטע טאג, ס'איז א full moon, שבועות איז די זעקסטע זיבעטע טאג, ס'איז שוין דא א לבנה'לע, סוכות איז א full moon, אבער די יום טוב איז באדעקט די לבנה, דעמאלטס זאלסטו בלאזן שופר, תקעו בחודש שופר, מאי בחודש, דא ביי דינא רפיא די עיקר חודש, חודש איז א renewal, ס'איז א נייע, וואס דאס איז נאך דינא רפיא, בכסה, דא דינא קשיא, פארוואס עס שטייט פחד יצחק, דאס איז יצחק וואס די דינא די אתכסיא תדיר, דינא וואס איז באדעקט, דלאו דינא באתגליא וואס איז נישט, עס איז א פארהוילענע דינא, און נאכדעם שטייט נאך אויף צוויי לשונות, שטייט כי חוק הוא לישראל משפט לאלקיכם, שטייט סיי חוק און סיי משפט, די חוק דא דינא רפיא, חוק איז דינא רפיא און משפט דא דינא קשיא, ותרוייהו כחדא, בגין כך, וועגן דעם דארף מען תרי ימים ביידע טעג, דתרוייהו ברזא חדא, ווייל ביידע זענען די סוד פון קענען גיין פון קשיא צו רפיא. און נאכדעם זאגט ער דא, ס'שטייט, אשרי יודעי תרועה באור פניך יהלכון אשרי יודעי תרועה וואס הייסט יודעי תרועה? זאגט ער א אינטערעסאנטע דיוק, שטייט יודעי תרועה, שטייט נישט, בעצם וואס איז די הלכה? לשמוע קול שופר, תקיעת שופר, דאס איז די מצוה, וואלט געדארפט שטיין אשרי העם שומעי שופר, לתוקעי תרועה, שומע תרועה, לתוקעי תרועה, דא שטייט אשרי העם יודעי תרועה, אלא יודעי תרועה, דא רעדט מען דווקא זיי ווייסן בגין. כגון, דורך די חכמה, וואס איז א חכמה ואינה מלאכה, שופר איז א חכמה ואינה מלאכה, מען דארף אריינגיין אין די טיפקייט, חכימין דדיירין באווירא דארעא קדישא, אין ארץ ישראל איז דא ארץ ישראל, אווירא דארץ ישראל מחכים, אינון יודעין תרועה, וועגן דעם דורך דעם ווייסט מען די סודות פון תרועה, רזא דתרועה, די סוד פון תרועה כמדכתיב, אז תרועם בשבר ברזל, דאס איז צו צעברעכן די אלע דינים, דורך דעם וואס מען בלאזט דעם תקיעה, דעם שברים תרועה. מאן עמך ישראל, ווער נאך איז אזוי lucky ווי די אידישע קינדער די ידעין רזין עילאין וואס זיי ווייסן אביסל די טיפע די טיפע סודות די מראים פון זייער האר למיעל קמייהו צו אריין גיין צו זיי ולאתקשרא ביה און זיך אנבינדן אין אים וכל אינון דידעי רזא דתרועה און די אלע וואס ווייסן די סודות פון תרועה יתקרבון למיעך ווערן דורך דעם נאנט. צו וואס? צו באור פניו צו די ליכטיגקייט פון זיין פנים דקודשא בריך הוא, אזוי ווי צו האבן פריער געלערנט אין נביא, אז ס'איז נישט די ליכטיגקייט פון א flashlight און די ליכטיגקייט פון א זון, נאר ס'איז די באמת די ריכטיגע אור, וועלכע אור? ודא אור קדמאה, די פריערדיגע אור, וואס נאך פאר די זון און די לבנה, וואס איז געווען? די גנות איז באהאלטן געווארן, די אור הגנוז, קודשא בריך הוא לצדיקייא, די אייבערשטער האט עס באהאלטן פאר די צדיקים, וואס שטייט ועמך כולם צדיקים, אז לעתיד לבא וועט מען צוריק קומען, ווייל דא איצטריך למינדלא, און וועגן ל, און וועגן דעם האט מען געדארפט וויסן די תרועה, אביסל האט מען געוואוסט וועגן די תרועה, אז ווען מיט שם ווען ס'וועט קומען די אור הגנוז וועט צוריק קומען אלע פארשטיין די אלע סודות וואס ליגט באהאלטן דא. האט מיין טאטע מיך געזאגט א אינטערעסאנטע רמז, פארוואס מען זאגט נישט ווען ס'איז דא די סימנים, ווען מען זאגט די סימנים פון תקיעה שברים תרועה תקיעה, רופט מען עס תשרק אדער תשרק, מען רופט עס נישט, ס'וואלט געדארפט זיין תקיעה שברים תרועה תקיעה, תשתת. מ'זאגט נישט תשתת, so באמת איז ווייל ס'קוקט אויס די זעלבע, ווייל אלע הייבן זיך אן מיט די זעלבע ת', אבער ס'ליגט א טיפערע זאך באהאלטן דא, אז דורך דעם שופר איז אויך create עס א קשר, א connection, so קשרק, קשר, און קשר פון ביידע זייטן, אז ס'ווערט א קשר, קשרק, זעט מען אז ס'ליגט אין דעם די אותיות פון א קשר, ס'ווערט צוגעבינדן צום אייבערשטן. נאך א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז די הייליגע יודעי בינה, וואס איז געווען דער רבי אלעזר, דער הייליגער רבי אלעזר'ל לאנצוטער, דער זון פון בני יששכר. ווען די יודעי בינה'ס יארצייט? רבי אלעזר לאנצוטער איז יעצט געווען די יארצייט? דיין זיידע, יא? פעטער. so דער הייליגער רבי אלעזר'ל לאנצוטער איז געווען דער זון פון די בני יששכר. ער האט געהאט א זון, דער הייליגער רבי שלמה. רבי שלמה איז געווען דער מונקאטשער רב. און ווען רבי שלמה איז געווארן א חתן, האט אים די טאטע אריינגעברענגט צו די הייליגע רבי מאיר פון פרעמישלאן, האט ער אים האט אים געפרעגט צו ער האט באקומען א מתנה, אלס א חתן, האסט באקומען א מתנה? זאגט ער אים יא, וואס האסטו באקומען? זאגט ער א זייגער, זאגט ער אים דו ווייסט פארוואס מען געבט א מתנה פאר א זייגער פאר א חתן? הערסטו? מורא'דיגע זאך, זאגט ער אים ווייל א זייגער ליגט א מורא'דיגע זאך באהאלטן, די אמאליגע זייגערס זענען געווען פול מיט אינעווייניג אזעלכע דרייערלעך מיט זייגערלעך אינעווייניג, אויב ס'האט אויפגעהערט צו ארבעטן דארף מען עס נעמען צו א זייגער מאכער, צו א repair זייגער, און וואס טוט ער? ער וויל עס פאררעכטן, ס'האט אויפגעהערט צו ארבעטן געהעריג, ס'ארבעט שוין נישט גראד, וואס גייט פאר? עפנט ער עס אויף, און נעמט צונעמט עס, צונעמט נאך איינס, צונעמט נאך איינס, און ווען איינער פון דערווייטנס קוקט עס אן זאגט ער אים, אוי וואס טוסטו דא? דו צוברעכסט עס נאך מער! היינט איז די יארצייט? אה wow, זעסטו? אה סייעתא דשמיא. יא היינט ווען איך לערן עס פאר יעצט איז די יארצייט. wow. so זאגט ער אים, זאגט ר' מאיר פרעמישלאנער דו ווייסט פארוואס מ'נעמט א זייגער צו א זייגער מאכער און ער און ער און ער צוברעכט עס מער, ער צונעמט עס, נאך א שטיקל נאך א שטיקל, און לכאורה קען מען וויינען און שרייען וואס טוסטו דא? קומט מען דאס אויסלייגן א מורא'דיגע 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 סוד, א טיפערע זאך אין דעם. דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש, so ער פרעגט אים פארוואס צוברעכסטו עס, זאגט ער ווייסט פארוואס? ווייל איך וויל עס פאררעכטן, און כדי עס צו פאררעכטן דארף מען עס אמאל צוברעכן מער צונעמען, און נאכדעם גייט עס זיין, עס וועט ארבעטן בעסער נאך כקדם אזוי ווי אין אנהייב, פריש ווי ניי. די זעלבע זאך איז אויך אזוי, זאגט ער, א מענטש איז באשאפן געווארן א מענטש גראד, אלעס זאל זיין ישר, די אייבערשטער זאגט תהי' צדיק ואל תהי' רשע, טו אלעס, טו מצוות און מעשים טובים, און א מענטש זאל גיין גראד, אזוי ווי ס'דארף גיין, אבער ליידער דער בעל דבר קומט און ער צעברעכט אונז אזוי אז אונז גייען מיר נישט גראד, און ס'גייט נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דעמאלטס איז אונז זעמיר נישט אזוי גראד אזוי ווי א זייגער, דעמאלטס וואס געשענט איז, קומט אונז דער אייבערשטער זאגן, יעצט קומט די ימי תשובה, זאלסטו גיין און זאלסט בלאזן, אז כאטשיג ביסט א שברים, דו ביסט נאר צובראכן אויף דריי, גייט מען צוברעכט עס יעצט אויף ניין, און מען צוברעכט עס אינגאנצן, אז מען ווערט מער צובראכן אין זיך, אויף דעם וואס וואס די יצר בעל דבר האט מיך צובראכן און מיך געמאכט ישר, אה, יעצט קומט עס צוריק completely ניי. קומט אויס אז די תיקונים פון דעם אז די שופר קומט מתקן זיין ממתיק זיין די דינים, אז אפילו דו ביסט דורכגעפאלן, דו ביסט אנגעקומען אויף א, האסט געטון mistakes, האסט געטון חטאים, האסט געטון זאכן, אבער מיט דעם ביסל צובראכנקייט מער וואס דו האסט, מיט דעם האסטו מתקן געווען נאך סאך מער. און וועגן דעם פארענטפערט מען, ס'איז אמאל געווען ביים בעל שם הקדוש, האט בעל שם הקדוש מכבד געווען איינער זאל בלאזן שופר, האט ער געטראכט איך גיי בלאזן שופר ביים בעל שם טוב, גיי איך מיך אנגרייטן די גרעסטע כוונות, און ער גענומען אלע כוונות פון אריז"ל און פון אלע אלע חכמי הקבלה נגד יעדע אויף יעדע תקיעה מכוון זיין אלע שמות קדושים, און ס'קומט און ער האט עס אנגעשריבן אויף א צעטל, ס'קומט צו די תקיעות און ער זוכט די צעטל, ס'איז שווארץ געווארן, ער האט נישט געטראפן די צעטל, און meanwhile מ'האלט שוין באלד בימי המיצר, און מ'דארף יעצט בלאזן, גיי גיי ווי וואס טוסטו יעצט, איך האב נישט קיין שום תקוה, ער איז געווען אזוי צובראכן, און ער האט ממש אויסגעבראכן א געוויין וואס טו איך דא? אבער איך האב נישט קיין ברירה, איך מוז בלאזן. ער האט געבלאזן די שופרות, און ווען ער האט געענדיגט איז בעל שם הקדוש צוגעקומען צו זאגן, וועלכע כוונות האסטו מכוון געווען? און ס'איז געווען אזעלכע הויכע כוונות דאס, וואסערע כוונות האסטו מכוון געווען? האט ער פארציילט די מעשה פארן רעבן, פארן בעל שם הקדוש, האט בעל שם הקדוש געזאגט, דאס איז די גרעסטע כוונות, מען קומט מיט א צעבראכנקייט, דא זעט מען די מעשה, אז דו קומסט מיט צעבראכנקייט מיינט צו זאגן דאס איז, די אלע כוונות איז נאר זאלסט קענען צוקומען צו קענען מאכן המתקת הדינים, אבער ווען דו ביסט צעבראכן, דאס איז דיין זייגער געווארן מער צעבראכן, דורך דעם קומט עס צוריק אז ס'זאל זיין complete אינגאנצן ווייטער. איינער, ר' אלעזר בן רבי צבי אלימלך, היינט איז די יארצייט, ס'איז טאקע, ווען מ'לערנט עס יעצט, ס'איז די נעקסטע דריי טעג אלעס. די העכער ס'איז, די טיפער איז די יסוד. יא. אמאל דארף מען אראפגיין טיף ווען מען בויט א העכערע בילדינג. יא, ווען מען בויט א foundation אמאל גייט מען אראפ טיפער, אויף אויפאקערן מער. וואס אקערסטו אויף מער דא? די זעלבע זאך ווען מען fix ט א לאך אין די וואנט, וועסטו באמערקן אמאל מען האקט אויף קודם מער. וואס האקסטו אויף מער? איך האב א פיצי לאך, לייג מיר לייג אביסל spackle. ניין ניין, מען האקט עס אויף מער, לייגן א נייע שטיקל, מען מאכט עס completely ניי. so שברים תרועה, אז דאס מאכט אז די קשר זאל זיין שטערקער, כשרק. און ס'איז אמאל געווען אז איינער האט מיך געפרעגט נעכטן, call ט מיך איינער אריין, אז ער האט זיך זייער דערשראקן, שטייט אין זוהר הקדוש אז נאר דורך שופר איז מען ממתיק די דינים, otherwise איז דינא קשה די ערשטן טאג, און שופר קומט און ממתיק דאס. האט ער געפרעגט וואס גייט וואס גייט דא פאר, די וואך די וואך גייט זיין שבת, מ'גייט נישט בלאזן קיין שופר, וויאזוי גייט די דינא קשה זיין? האב איך האט מיך געפרעגט מיין טאטן, זאגט מיין טאטע אז די הייליגע בארדיטשובער זאגט אז שבת איז נאך אסאך שטערקער, שטייט אין שטייט אין משנה יום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת, האט די הייליגע בארדיטשובער געזאגט יום טוב, ס'איז גוט אזא טאג ווען ס'איז ראש השנה שחל להיות בשבת, פארוואס איז אזוי גוט? ווייל די אייבערשטער היט דאך די תורה אזוי ווי ער האט אונז געגעבן די תורה, היט ער אויך די תורה, און איינע פון די ל"ט מלאכות איז אז מ'טאר נישט שרייבן שבת. טאר נישט שרייבן שבת, און אפילו טאמער איז איינער נגזר געווארן אויף אים א שלעכטע זאך חלילה וחס, ער האט נישט קיין טאר נישט שרייבן, ס'איז א איסור, מ'טאר נישט שרייבן. אבער וואס טוט זיך מיט ספר החיים, צו שרייבן יענעמ'ס לעבן איז פיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה שבת, דארף מען נישט צוקומען צו שופר, שבת אליינס קומט און ברענגט אריין אז עס זאל זיין פון דינא, עס איז נישטא קיין דינא בכלל. שוין. אמן כן יהי רצון. ברוך השם לעולם אמן ואמן. לאמיר אריינגיין דא אין די משנה, איך מיין די רמב"ם, און צו און נאך אביסל דא, און זארגט זיך נישט, מ'גייט שוין ענדיגן דא. די הייליגע, אבער מ'דארף נאך זינגען נאך איין ניגון פאר מ'ענדיגט, so צאמער דא, ר' הערשי, ר' הערשי לייטנער שכוח פארן קומען דא, איך appreciate עס זייער שטארק, איך ווייס דו הערסט צו פון דערווייטנס אבער פון דער נאנט, ווען מ'הערט דיך, איך קען דיך אויך אויסהערן, איז עס א מורא'דיגע מתנה. שכוח. so זאגט די הייליגע רמב"ם הלכות ברכות פרק ה, היו האוכלים, מ'האלט אינמיטן רעדן יעצט וועגן ברכת המזון און ברכת זימון, ווען די עסערס זענען געווען מעשרה ולמעלה, פון 10 און מער, מזמנין, מאכט מען טאקע א זימון, מ'מאכט רבותי מ'וויל די מענטשן, יברך שהחלם שלו, אבער מ'לייגט צו אויך בשם. כיצד, וויאזוי ארבעט עס? המברך אומר, דער וואס בענטשט זאגט, נברך לאלוקינו שהאכלנו משלו, והן עונין אלע ענטפערן ברוך אלוקינו שהאכלנו משלו ובטובו חיינו, והוא חוזר ואומר און ער זאגט איבער און ער זאגט ברוך אלוקינו שהאכלנו משלו ובטובו חיינו, ומתחיל מ'הייבט אן ברכת המזון אתה ה' אלוקינו מלך העולם, הסוב בבית חתנים. אמאליגע צייטן האט מען די חתנים נישט געווען נאר איין טאג און נישט נאר שבע ברכות, דאס איז געווען יום טוב פאר 30 טעג און אמאל פאר לענגער אויך. הסוד בבית חתנים, איין אויב דריי מענטשן אדער מער מאכן א סעודה ביי א בית חתנים משיתחילו להתעסק בצרכי סעודת נישואין, פון ווען מען הייבט אן שוין עוסק צו זיין אין די צרכי נישואין, וואס? קאכן, באקן, גרייטן די מוזיק, די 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 בלומען, די photography, אלע זאכן, אלע צוגעהער, ולהכינו, און אנצוגרייטן עד 30 יום אחר הנישואין ביז 30 נאך די חתונה, מברך, מאכט מען דארט א ברכה נברך שהשמחה במעונו ושאכלנו משלו, והם עונים ברוך שהשמחה במעונו ושאכלנו משלו וכו', ואם היו עשרה מברך, און אויב עס איז דא 10 מענטשן וואס בענטשן דארט, נברך לאלקינו שהשמחה במעונו ושאכלנו משלו, והם עונים זיי ענטפערן ברוך אלקינו שהשמחה במעונו, וכן סעודה שעושין אותה אחר הנישואין מאכט מען נישואין, עד 12 חודש ביז 12 חדשים, מברך שהשמחה במעונו, די הגהות מיימון שרייבט אז דאס איז נאר געווען דעמאלטס, היינט איז שוין נישט אזוי. זאגט די הייליגע מוסר, שערי תשובה לרבינו יונה זאגט א מורא'דיגע זאך דא. איך געדענק אלס אלס בחור בין איך געווען זייער געטשעפעט, מ'האט מיך גערופן לץ. און פארוואס? ווייל איך האב געמאכט jokes, איך האב געמאכט מענטשן לאכן. האט מיך אריינגערופן דעמאלטס איינער פון מיין מגיד שיעורים געזאגט און מיך אויפגעמישט די שערי תשובה רבינו יונה. און דער וואס האט מיך מוסר געזאגט דעמאלטס, ער פלעגט אייביג זיצן און חוזק מאכן פון יעדע צדיק און אוועק מאכן יעדן רעבן און דאס, און ער האט זיך גערעגט אויף מיך אז איך מאך, אז איך בין דער לץ. זאגט ער, וואס הייסט א לץ? א לץ מיינט איינער וואס שפעט אפ פון צדיקים, איינער וואס שפעט אפ פון די תורה, איינער וואס שפעט אפ פון מענטשן, פון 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 אנדערע מענטשן, איינער וואס מאכט לאכן אנדערע, איז די גרעסטע זאך, האט מיך געוויזן די גמרא דארט אין הנא תרי בתחנא, אז פארקערט, משמח זיין. און טאקע איך מיין איינע פון די זאכן וואס איך watch זייער שטארק, אז נישט צו חוזק מאכן פערזענליך פון קיין מענטשן. איך קען מאכן פון א מין מענטש, פון א פון א מין character איז איין זאך, אבער חלילה וחס חוזק מאכן איין מענטש פערזענליך, אויב איך האב אמאל איינעם יא וויי געטון, בעט איך ענק איבער. איך געדענק אז אנהייב ווען איך האב געמאכט די characters אויף קול מבשר, יאסעלע, סוחי, האבן מיך מענטשן געזאגט, איך הייס סוחי, איך הייס יאסעלע, איך הייס דאס. חלילה וחס, יעדע נאמען האט יעדער איינער. שפעטער האב איך שוין אויפגעקומען מיט נייע נעמען, איך האב created שטולי, בוגי, בוכי, איך try צו מאכן נייע נעמען, אבער כ'האף אז קיינעם נישט וויי צו טון. וואס כ'מיין צו זאגן איז מיין רצון איז נישט וויי צו טון קיינעם פאר קיינעם, כ'מיין נאר משמח צו זיין אידן, אבער די אמת'ע אפשפעטן איז אפשפעטן פון די תורה, אפשפעטן פון פון עפעס וואס איז הייליג, אפשפעטן פון מצוות, אפשפעטן פון פון איינעם די צווייטן, אוועק אוועקשפעטן, דאס איז א אנדערע זאך. כת לצים. א מענטש וואס זיצט צווישן א גרופע פון לצים, וועלכע, וואס זענען לצים? מענטשן וואס לאכן אפ פון הייליגקייטן. איש לשון הנותן דופי, אדער א מענטש וואס רעדט לשון הרע און בארעדט אנדערע מענטשן. בבני אדם, כענין שנאמר תשב באחיך תדבר בבן אמך תתן דופי, ונקרא לץ שנאמר זייד יהר לץ שמו עושה בעברו זדון, זייד ווערט אנגערופן א מענטש וואס וויל נישט נעמען אויף זיך די עול התורה און אלע מצוות, יהר, ער האלט זיך נאך גרויס ביי זיך, זיין נאמען ווערט אנגערופן לץ, ווייל ער לאכט פון די תורה און די מצוות, און יעדע עבירה וואס ער טוט, טוט ער עס מיט כעס, ווייל ער וויל דערצערנען דעם אייבערשטן, להכעיס, צו טון כעס, און ער איז בייז אויפן אייבערשטן פארוואס ער האט אנגעזאגט די מצוות, פירוש, שתי המידות הרעות, ס'איז דא צוויי, ס'איז א combination פון צוויי שלעכטע מידות, שהן הזדון, דאס איז במזיד, אזא פרעכקייט, והגאווה, און דער גרויסהאלטן, נקבצו קומען זיך צוזאם, ונתחברו, און זיי ווערן connected, און דאס ווערט באדם הלץ, דאס איז א לץ. כי מבלי היות לו תועלת בדבר הוא גורם נזק עצום לחבירו, ווייל ער האט נישט, ער האט נישט פון די, וואס? ער רעדט לשון הרע, איז ער גורם אז א מורא'דיגע נזק פארן צווייטן, אשר יבאיש את ריחו בעיני אדם, ער באשמוצט אים אין די אויגן פון אנדערע מענטשן, ער האט גארנישט געטון קיין wrong זאך, און ער גייט און ער באשמוצט אים פאר אנדערע, און ווי יענעם דארטן. ער gain ט נישט גארנישט דערפון. ער gain ט נישט פון דעם גארנישט, וואס האסטו אויפגעטון יעצט, וואס האסטו באקומען יעצט פון דעם? גארנישט, סתם א גאווה. וזה תכלית הזדון, יותר מן הגוזל והחומס שעושה להרבות לממון. ס'דא א מענטש וואס גזל'ט ווייל ער וויל מאכן געלט, ער בארויבט יענעם ווייל ער וויל עפעס עסן. יא, פיטער פען, וויאזוי ער וויל נעמען פון זיך, וויל געבן פאר ארעמע לייט, אנדערע זאך. אבער דאס, וואס האסטו פון דעם? האסט נישט קיין עסן, האסט נישט געגעבן פאר קיינעם גארנישט. וגם הוא יהיר, ער האלט זיך נאך גרויס ביי זיך, כי השפל והנכנע, א מענטש וואס איז ביי זיך נידעריג און אונטערטעניג, אשר יכיר מגרעת עצמו ומומיו, לא יסלוט אותו בני אדם. ווען ער אנערקענט אין זיינע אייגענע פעלערס וועט ער נישט אפלאכן פון אנדערע מענטשן, ואמרו זכרונם לברכה לעתיד לבוא מתקבצות חיות אצל נחש ואמרו לו, ווען די חיות זיך צוזאמזאמלען צום שלאנג און זיי וועלן פרעגן, ארי דורס, אן א לייב האט צעשטויסן א בהמה, פארוואס ואוכל, ער האט עס אויפגעגעסן, האט עפעס אויפגעטון דערמיט, זאב טורף, א וואלף האט פארציקט איינעם ואוכל געגעסן. אתה דו שלאנג, מה הנאה יש לך, דו פילסט זיך אפילו נישט קיין טעם אין עסן, אלעס פירט דיך טעם פון ערד, וואס האסטו געהארגעט, עס די ערד, וואס איז וואס איז. אומר להם, ענטפערט זיי די שלאנג, ומה יתרון לבעל הלשון, וואס איז מיט די לשון הרע, ער האט דאך אויך געבארעדט יענעם, האט ער גארנישט געהאט פון דעם, שנאמר, אם ישך הנחש בלא לחש, אזוי ווי די שלאנג, וואס אויב מען שפרעכט אים נישט אפ ער זאל נישט שענדיגן טוט ער בייסן, אפילו ער האט נישט קיין הנאה דערפון, ואין יתרון לבעל הלשון, אז אויך דער וואס רעדט נישט לשון הרע אויף אנדערע, וואס האט נישט קיין שום הנאה דערפון, וזה החלק, און די חלק מענטשן, גם הם מחלקי כת מספר לשון הרע, געווענליך די מענטשן וואס זענען לצים זענען אויך פון די זעלבע כת, וואס זיי פאררעדן און באשמוצן און זיי זענען מספרי לשון הרע. יעצט אונז זעמער אין אלול, אונז זעמער דארפן וויסן אונז זעמער עם הנבחר און די די א גוטע פאלק וואס האט זיך ליב איינעם די צווייטן, וויל איך באדאנקן יעדן איינעם שכוח פארן קומען דא, און לאמיר זיך היטן אונזער מויל נישט צו בארעדן יענעם, און נישט צו אוועקמאכן יענעם, און נישט צו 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 באשמוצן יענעם, נאר זיך איינעם דעם צווייטן, איש את רעהו יעזורו, מ'זאל זיך ליב האבן איינעם דעם צווייטן, שכוח פאר אלעמען, שכוח הערשי, ברוך השם לעולם אמן ואמן!